Escuchanan di Bos di Boneiro, nos ta directamente for di Stadion Antonio Trinidad. Camino nos ta bay trece bu, no, mi nos ta bay trece bu otro partido pa loke ta Kaya 4. Ami ta Randy Winklar hunto cu henter staff di transmision. Nos cameramennan tey, tur tey, nos comentaristanan tambe tey awe. Ke men ta un kos grandi ta bai sosodé den Stadion Antonio Trinidad awe ora nos trese bo e di tres partido pa loke ta kaya kuater. Anto awe ta e dos ekiponan ke sali gana ta bai topa otro, kual ta Atletico Flamingo den su promé partido a gana ku e skor di 3-2 di e ekipo di Vitesse i nos tin ku Real Rincon ta bin di un viktoria kontra Independiente ku e skor di 4-2. Anto awe e kos aki ta interesante pasobra esun ku bai ku tres punto awe por bisa e ta laga nos bisa 90% subkampion e ta, 90%. Anto rapidamente nos ta bai pasa pa nos kolega Ryan Marta ku ta bai ku entrevista ku e coach di Real Rincon. Un bon nochi, bon nochi, un bo, un bon nochi na nos oyentenan, na tur esnan ku ta sigui nos via Facebook, YouTube i tambe akinan na Canal 74 na Telbo i Sci-Fi number 6. Awe nochi nos ta pará dilanti un partido sumamente importante, ambos ekipo ku tres punto. Bo por bisa práktikamente e ganador di e partido aki ta bai hinka un pia den final. Huntu ku mi mi tin Igmar Gijsbertha ku ta e DT prinsipal akinan di Real Rincon. Igmar, kon bo ta prepará bo hungadónan pa wega asina aki? Bon nochi Ray, bon nochi Shanan. Awe ta un wega hopi importante. Nos ta prepará físikamente pero mas importante mentalmente. Pasobra nos ta hunga un partido djabièrnè, anto awe bo mester ta mentalmente bon prepará. Exacto, Real cu caminda buscando di shete campeon. Kiko esaki ta nifica pa bosnan? E ta bira djis un mas of esaki toch ta algo special? Esaki ta algo hopi special, algo cu ainda ningun ekipo no a haci, anto nos ta traha pa por medio di kibra e record. Si bo tin un record caba, ki bunita ta cu bo tin un mas. Esaki nos ta trahando duro p'e tambe. Cada uno ta manera cu nunca nos sali campeon, nos ta celebra completo. Esei nos trahando duro pa no por bai cu e meta grandi aki. E ta nifica, e ta e ta cu un toke un tiki mas special mirando cu bo sa cu ekiponan a reforsa pa bin gana Real Rincon? Si, nos a segi den pasado caba e a na bo e e mas gana di di gana pasobra bo ta competi cu un aduana di calidad anto e drecha bo bo Calidad tambe. Dus no ta zomaar bo bin pa core keiro pero bo ya bo tin hunga bala anto ora bo hunga bala cu bo gana e ora bo ta hopi satisfecho. Laga nos bisa asina aki, kiko ta bai ta e resultado conforme e DT di Real Rincon awenochi? Ami a analisa un tres nada pa Real Rincon. Ok, danki. Bo mesa, exito man primitivo. Asina ke koe kuminsá. Nos a stop. Esaki tabata Igmar Gijsberto huntu ku nos i mesora nos ta sigui mesora pa nos bisa un bista riba e hungadónan ku ta subiendo tereno awe, Real Rincon kontra ekipo di Atletico Flamingo. Konforme Igmar Gijsberta, un tres sero mester ta fásil pa ekipo di Real Rincon. Pero keda pendiente pasobra mientras tanto ku anochi un sera kare di binan ta kaba e wega ta bai kuminsá. Esaki ta Real Rincon, esaki ta ekipo di Atletico Flamingo, esaki ta futbòl boneriano. Ok. Asina nos haña himno nacional di Boneiru. Bo ta tende pitonan den stadion e fanatikonan a kuminsá yega. Mi ta premirá ku mas aki rato e stadion aki lo ta kargá ku fanatikonan di tantu di Flamingo tambe di Real Rincon. Pues e wega aki ta e wega sumamente bo por bisa esaki ta un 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 final premirá. Na nos ponele asina, un final premirá. Sí, ora bo wak Renny, conforme e standing ku tin awor aki, pero e bon di esaki tambe ta Renny ku Laga nos bisa asina aki no, esaki e preshon tòg kon ku bai bin ami ta sinti ta mas tantu riba e ekipo di Real Rincon. Dikon? Pasobra despues aki, despues di e wega aki ekipo di Real Rincon tin ekipo di Vitesse, anto despues di e wega aki ekipo di Flamingo tin ekipo di Independiente. I kon mi ta bisa e preshon? Real Rincon tribi na pèrdè awe, despues e pone pèrdè kontra bijvoorbeeld Vitesse, bo ta keda afó. Bo ta komprendé ki mi ke men? Ke men naturalmente asta un empate ta nifiká atrobe ku ta mas preshon tòg riba bo despues. Sigur. Ke men esei ta nifiká ku di tur otro manera mi ta sinti tòg ke e souiso e parti di e preshon. Pero naturalmente bo tin ku wak esaki ki Renny, e bala ta rondó, ambos ekipo tin chèns, mi ta kere ambos ekipo ta bon prepará pa e wega aki. Ke men awe souiso nos públiko ta bai mira un bon partido, bo ta ña bo ku m'a komprondé asta na Kòrsou, mi pobresitu mama no por hala rosea pasobra mevrouw Davelaar tin e sensianan sendé pasa den ful Kòrsou einan pa ekipo di. Pa loke ta trata Real Rincon ku ta sali manda direkshon sùit, anto Flamingo ta sali awe ku Reina den gol. Nan tin den nan parti defensivo, nan tin Nacho, Macho, Yanga, Anita y Clemencia hunto ku Mauro. Den parti medio campo, nan tin Kevin, Luigino Hoyer ku Cecilia. Mientras e partido a kuminsá, e bal a kuminsá drai riba yerba artificial, e cosa ki ta bai bira interesante. Interesante awenochi. Nos ta hungando 30 secondo di wega ora que bala ta cerca e hungadornan di Real Rincon. Jammer Santiago ta perde bala pa Loche di taconcito pa Aquino que sirve que bala de buraco pero nos ta mira cu Baloche tabata ta den posicion adelanta correctamente. Casa Casta bon traha pa medio di Bonet Construction. Nos por bisa ku ekipo di Flamingo a sali, ya, nan a sali ku e promé atake aki nana. Na momento ku Baloche tabata ta den posishon adelantá. Esaki ta bos di Boneiru generashon ku ta sona te den bo kurason. Manera mi a bisa bo e dia último dia nan e lema ta awor aki si bo no ta gust'é simplemente paga sinku dòler pa bo mir'é. Miéntras e bala ta bai sigui drei, e árbitro awe ta Casey Coffey. Asistí na liña pa Arthur Josepa y tambe na otro un banda nos tin Wilsu ku ta e e di e otro un linesman ku ta kompañá Casey Coffey y na banda nos tin Nicolas. Pitazo e tiro liber ta wòrdu kobrá pa Buchi Frans e ta dale duru den teritorio di Flamingo kabesá pa Hoyer domina pa Kevin, e ta dale den kurpa di Arton, sake di banda na favor di ekipo di Flamingo. Hunto ku nos tambe nos tin Rey Finis. Rey, na nos un tiki di bo pensamentu dje wega djawe. Bon, bo sa no, mirando Flamingo, siman pasá Flamingo nan ta bon den bon forma, nan a train bon tambe i na e hungadónan ku nan a haya di Kòrsou a duna nan di mes un reforsa. Awor aki nos ta wak kiko nan por hasi ku Real Rincon pasobra nan a empatá e e promé dos weganan ku nan hunga den kampionato regular i den kaya seis nan a empatá ke men di ban wak ki nan ta hasi awe. Atacando equipo di Real Rincon, pase di Libiana, ta habri sali na banda, ta bira saque di banda, saque di banda, saque di banda na favor di equipo di Flamingo, 0 pa Flamingo, 0 pa Real Rincon, nos gana ya 2 minuut mas 40 secondo di e prome tempo aki den stadion. A ver riba un djaluna ku normalmente ta nos djaluna di futbol, pero fanatico si ta yegando stadion. Poko poko e fanatikonan ta yegando stadion. Esaki kobra largu dilanti. Aquino ta pone bala abou. E ta purba na bai laga Da Silva. E ta keda ku e bala. E tin dos hungador di Real riba dje. E ta sigui traga e bala. E ta wanta un ratu. E ta kap. E ta purba na bai. E ta hasi algu pero e ta pèrdè e bala. Da Silva e ta kai serka Oliana. Nan ta tumba Oliana. Tiro liber pa Real Rincon. Nos loke nos por bisa, nos a sali mira kinan ku ta ekipo di Flamingo ta bibando riba e tereno, e mitar tereno defende pa Real Rincon. E bala ta sigui drai riba e yerba artificial den parti defensivo. Buchi Frans tin e bala den su poder. E ta den e area grandi. Hisando cara wak e ta opta pa bai riba e banda drechi ku un pase largo dilanti di un pushamento in arbitro no ta pita. E cabezazo ta kai cerca Arton. Arton Saliendo riba e banda ya ta Hirik, nan ta tumba Hirik. No, tiro liber. Nan ta pone tiro liber pa Flamingo. Renny, mi ta kere un kos ta importante, mi ta kere bia pasá nos a wak tambe ekipo di Independiente a sali pone high press riba ekipo di Real Rincon ku ta pone ku den defensa nan ta tin algun fout i bo ta mira tambe ku nan wega no ta sali manera ku bo tin di kustumber. Awe den e analisacion ku mi duna for di wega pasá bo ta mira ku Flamingo ta sali hasi mesun kos, nan ta sali defende haltu riba vèlt i no ta dunando Eigenlijk Real e oportunidad cu abou cu nan tin e custumber di haña. E bala ki ta aki nan a Bernardes, cortico pa Kevin, bek pa Bernardes atacando Flamingo, e bala domina, Vlijt no ta logra domina e bala, e ta sali na otro un banda di terreno, ta bira sake di banda pa Real, sake di banda pa Real Rincon. E bala saca largo, Irek ta purba, ma esei no ta Irek, esei ta Piar. E chikitin Piar ta perde bala, e ta kai serka Kevin, bon pa Bernardes. Ash, ar Bernardes, e ta entrega el na Hoyer, Ligino Hoyer, buscando un compañero, cortico pa Kevin, cortico pa Hoyer, e ta entrega na Vlijt, awor ki si Vlijt ta domina e bala, bon na liña pa Mauro, Mauro ta puta e bala riba su pia drechi, e ta cana bin aden den area, rato be, arbitro no ta pita. E arbitro no ta pita. Ora cu nos ta mira e parti defensivo Clemencia ta slice kita e bala. Clemencia ta slice kita e bala. Aki na awe nos ta haña un otro tipo di referee ku nos ta mira na. Exacto. Compará ku Arthur Josepa ora ke ta fluit, no? Atacando equipo di Flamingo Oribe banda robes aquí no ta den posicion adelantá. E cas e cas ta bon. E tiro liber tras e bala ta Amir Winklar. Amir entregando e bala Na hungador Oliana mas dilanti nan ta ya Jemerick Santiago ta buscando Irek, Irek pa tras. E ta entrega na Arton, Arton ta bai suele ta lanta ta kue bala beta kap bai riba su pia drechi. E tin ku laga e bala bai. Ta tarda un poko e ta lope dilanti poniendo Piar na kareda ku oportunidad pero e portero ta sali na tempo. Arton ta tira! De área pase rechasa! Ora bo sali fe den gol bo mester sali sigur. Exacto, anto e e hecho tambe cu el a sali asina leu a trece peligro pa su pa su porteria den cual cu mi no sa cu ta e e pa locual cu Ayrton Bassey ta pasa mas tanto riba un tiro pero el a cay riba pecho di Libiana cu eigenlijk despues bo por bisa a resulta riba un tiro cu Fabio por a tira. Ya, Fabio a mand'e alto, largo y leu. Pero awor e Ryan bo ta bisa ku semper Flamingo a sali pa ataká Real. Esei ta bèrdat ku Real ta un ekipo ku ne ta warda bo atak'é den kuminsamentu poko poko e ta bai mesun kon ku Atacando! ta bai poko poko. Atacando Flamingo! Nan ta perde bala ku Jemreck Santiago. Bala ku ta kita e bon pa e Piar ta pone patras. Robert ta drenta arbitro ta pita tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. E transmishon aki, transmishon ki ta yega pa kortesia di Federashon di Futbòl di Boneiru, MCB, In The Bond, Will Camp, Bonet Construction, Cactus Accountant, Cecilia Motors, Multipost Toshiba, Fundashon Wega di Number di Boneiru i tambe Mac Enterprise. Atacando Flamingo cu Baluche ta tarda un poco perdiendo e bala cu Oliana den circulo central ta bolbe gané. E ta perde bala awor cu Irek. Saliendo Real Rincon Irek ta sigui bai di atake Irek ta bai laga Clemencia Irek ta den area ta kapa ta pone riba su pia robes e ta lastre no e ta lope pa Arton. Arton ta bute bala abou e ta purba bute riba su pia drechi e ta kerde bala pero e ta yega cerca Jemrick Santiago riba e banda Derecha ta domina pero e ta cruza mesora den area portero ta sali Reina tin e bala den su gobi. E ta entreg'el mesora na e hungador cu ta yanga. Mesora pa Hoyer mas patras. Anita. Ta ricibi e bala ta entreg'el na Yanga. Yanga ta buscando Aquino. Aquino ta ataca e bala. Aquino ta purba na bailaga. E hungador Da Silva. E bala a dal den man di Da Silva ta bira handsbal na fabor di ekipo di Flamingo cu te ainda nos ta bisa bo tin mas posicion di e bala. Correcto. Exacto. Hopi mas. Kere esaki ta e diferencia tambe. Si manera cu Rey bisa pasa Rey si nan tin diesel bo tin cu compra den un cos. Flamingo no ta independiente. Ke men, si bo diesel sende lat, Bo bo ta lat. Flamingo, si, si ke Flamingo bo ta lat. Tras e bala ta Bernardes, e ta bai cruce de area, bon cruza kita di cabeza pa Amir Winklar. Hirek tambe ta kò. E bala ta bons bai kai serka e hungador Clemencia. Bernardes ta trese salbashon. Ta laga e panita ku ta remente pone riba e banda drechi ku no tin hungador ta kore. E bala ta bons. E ta sigui bons. E ta keda bons. E ta yega serka e hungador Jamison Santiago di Real Rincon. Riba e banda robes e parti iskierda. E ta dale duru dilanti buskando Liviana. Dominá ku pechu pa Yanga, rementando e bala mand'el bek dilanti. Ku yegando kina e bala ta bon serka Jamison, e ta buta e bala abou. E tin Aquino riba dje, e ta lastra e bala dilanti a Libana, ta laga e bala sigui kore, pero i tras nan bo ta haña Yanga ta risibí. Hol, Yanga ta buskando Vlei, Vlei meimei dos hungadó, e ta kita pa e laga nan bon. E ta entrega e bala na Kevin pa Bernardes, Bernardes ta cruza den area, bala ta bons cai cerca Amir, e ta bringando e bala na un balootje, e ta entregele na jugador Mauro, Mauro ta bai kap, e Mauro ta kap den area, ta kita un, e ta perde bala cu Luigino, awor ta Luigino Hoyer tin e bala pa ekipo di Atletico Flamingo, bon pa Bernardes, cortico pa Kevin, Kevin ta saca wak, e ta entregele back na Bernardes cu ta dirigi e partido pa ekipo di Flamingo, e cruza, e ta bon sali na linea final. Sin cu bisa cu awe sigur sigur e wega ta riba un bon speed di ambos banda. Naturalmente nos ta hungando dies minuut exactamente di wega. Te ainda Flamingo cu e edge riba e ekipo di Real Rincon, pero manera cu Fini sa bisa hoy, un diesel ta e ta tara pa start. E ta Pero tara pa start. naturalmente bo tin cu wak e wega manera cu e ta bayendo awor aki, te ainda Flamingo cu mas posicion bala y mas oportunidad crea. Un pase largo di Jemreck Santiago ta lora lora sali te den liña final. No, nan ta logra tene bala tòg den tereno. E hungador Clemencia. E ta entreg'é na Anita. Anita Boroto. Hopi palabra ta bira poroto, p'esei e ta hunga ketu ketu riba tereno. Ora ku Mauro ta entregá e bala bèk na Anita. Anita den parti defensivo ta abriel riba e banda drechi ku e hungador A Yanga mesora pa Royer, Royer ta duna Anita, Anita ta entrega el na Reine portero ku ta kambia awor riba e banda robes, saliendo Flamingo bunita riba e banda robes, subiendo ku un toke dilanti, dominando e balinan ta e hungador Mauro, e ta entrega el bek patras na Clemencia, Clemencia ta hañando Anita mientras Ria Rincon ta para warda, Anita ta move un poko, e ta dale largo dilanti poniendo Vlijt na kareda, akinan Mirta Bailaire ta kabesa, rechaso ta bin di Robo Frans, e bala ta bons kai bons kai Libiana. Kòrtiku pa Oliana. Oliana ta put e bala abou, buskando e ta dal e bala den kurpa di Hoyer, saliendo Clemencia awor ke bala duru riba e otro un ban di tereno, buskando e ta pèrdè bala, arbitro no ta pita, e wega ta sigui ku Arton, Arton pa Piar, Piar ta buska Libiana, hinkando pia duru den ta Kevin, Kevin ta keda. Segun mi e no ta den. Segun mi e no ta den. I si mi bisa bo tambe for mi mi bista ku mi a mira, segun mi hungador Santiago mishi ke bala promé ke tackle tambe bini. Pero arbitro ta mira loke nos no mira i nos ta mira loke arbitro no mira i esei ta bira ke desishon di arbitro ta konta, el a buta un penalti na fabor di ekipo di Atletico Flamingo. Randy, mi tin ku bisa ku esaki ta un desishon naturalmente tumá pa kualke árbitro, esaki ta un desishon hopi difísil. Wanneer ku bo mester mira e posishon tambe ku Vlei ta skonde bala asta for di e ángulo ku e árbitro ta pará, pa mi ta un tiki difísil pa mira pasobra bo tin e hungadónan den bo lomba. Ami ta kere ta fifty fifty. Sí, E mi ta tambe fifty ta kere fifty. ta fifty. Un árbitro akinan lo por a keda sin dun'é, anto un árbitro ta Ta dun'é. dun'é. Bernardes ta tras e bala. Bernardes ta kla. Bernardes ta bini. Bernardes ta tira e bala e bala. Gol! Flo, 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 Flamingo campeones del Pipa! E e gol aki a kai. Laga nos mira na de kuantu minuut di wega e gol aki a kai, Ryan. 13, 14 na mi ta kere. Pero Randy, e ta kuminsá na e hungada bon. E koi, segun mi ta tin tres toke tras otro di kua kada un ta ta un toke. Un toke. Kuminsá for di na Joey, Bernardo sigui bai pa Vlei, tur esakinan ta ta un toke. E speed ku Flamingo a bin ta hunga riba dje awe, si nan sigui ku e speed aki nan no tin ku bah'é. Si nan sigui riba e speed aki e ta bira difísil pa Real Rincon pa para. Difísil, difísil pa Real Rincon. E gol a kai na di 13 minuut i mientras e bala ta sigui drai riba yerba artificial e ta serka Santiago riba e banda drechi. E bala un poko dilanti e ta lora yega serka Clemencia. E bala ta cerca Anita. Anita entregando e bala na Anita mes e bala ta entregue na Clemencia riba e banda robes ta saliendo tin espacio den su mes territorio ta tokel un poco na banda pa Mauro. Mauros e mas patras nan ta haña Clemencia. Awor ekipo di Flamingo ta tokando, tumando tur nan tempu den e parti defensivo pasobra Real no ta poniendo presion riba nan. E pase riba e banda drechi, Yanga ta tene bala den tereno di Taconcito, e ta saka e bala afó. E intencion di Yanga ta bon pasobra no a domina e bala den un posicion bon, el a opta pa dale Taconcito saka ou bal pa e tuma su posicion bek. Ora ku Jembre, esaki ta Jemison Santiago, ta kita bai laga un, pero Yanga ta slice, kita de bali nan, e ta kai serka Kevin, back pa Yanga. Yanga ta entrega na Bernardes, Bernardes ta pushele dilanti pa Baloche, Baloche ta pone na linea, corriendo Kevin, Kevin ta corre, Kevin ta cruza la strada, área, Pucci ta sali, Pucci ta drumi ke bala. Es ora ta entregele na Robert Frans. Riba e banda drechi dilanti tribuna principal cu un pase largo dilanti e bala ta bounce. Ora cu Clemencia ta yega e ta saca e bala na banda y e ta caba e hugada mesora. E ta caba e hugada mesora. Un saque di banda na favor di Real Rincon cu ta tras uno cero na e momentonan aki. Oi Buchi, un bon bista pa asina ki kòrta un gada pa ekipo di Real Rincon. Wawa Ryan e wega mesora Flamingo ta trankilisá e wega pasobra bo ta bisa oye mester sigui ku e speed pero dor nan ke gol nan tambe ta baha pasobra bo mes sa den lat bo mester tin rosea pa bo yega bo 90 minuut anto esei mi ta kere ku nan ta hasiendo bon den momento aki di trankilisá warda e gas pa tin den laatste partinan den wega pa nan por sigui forsa. Mi ta komprende por ei pero e diferencia entre Real Rincon cu Flamingo ta ora bo hisa cara wak e banki nan tin mas cu ocho hungador sinta einan di cua cinco ta hungador. Eigenlijk osea ora bo yega den final ora bo haci cambio esey ta e diferencia ora un Independiente ora Independiente haci cambio Un bon mester sali un bon tin cu drenta. Si anto e hecho cu Flamingo cu Real Rincon tur dos tin e opcionnan ey ta haci cu nan ta ekiponan sumamente peligroso. Sí. Pasobra hasta si despues den final nan tin cu bay banki, un calidad ta bolbe subi bek. Sí. Mientras e partido ta continua un pase largo dilanti, cabeza bon pa Amir, e ta cay cerca Robert Frans cu ta pone bala bou. No nos kita gara ki bandanan pa nos mira, e bala ta bon sali na banda na favor di Real Rincon. Mesora den tereno rechasa pa Clemencia, e bala domina cu pecho pa Hoyer, Luigino Hoyer ta kita bunita for di Oliana. E bere ta dale bala den curpa di hungador Robert Frans cu ta lope dilanti atacando Anton de area. Rechazo ta bini. Rechazo di Yanga ta bini. Awe di mane cos ni básicamente tras. Si no, pero esey atrobe mi ta haña Ayrton sabiduria wey pasobra nan subi bo cu tres hungador. E nan tur bo tin cu usa hunga penalti bek. Hopi bia Mi ta bisa ku ta asina, pero ora e refri duna un aki banda, e ta hopi mas ria pa duna un otro banda tambe. Mientras riba e banda robes e ekipo di Flamingo tin un sake di banda pa ekipo di Real Rincon ku ta tras 1-0. Gol a kai na di 13 minuut. Un penalti kobra bon pa e hungador Ashar Bernardes. Bala saca den área grandi, cabezazo. E ta kai back cerca Santiago. Ora cu Aquino ta Aquino ta purba na domina e bala, arbitro ta pita. E bala a dal parce den man di Aquino. E ta bira un esbal na favor di ekipo di Real Rincon. Ora nos jugando 18 minuut di wega. Y e ta yega bo pa cortesia di Federacion di Futbol Bonoriano, FFB, cu Luti Valentin na cabes. Tambe pa nos hendenan di MCB Boneiru, caminda bo ta e fiansa na geto, cu ta trece alivio den cas. Esey ta nos amigunan di MCB. Oliana, e ta cruza na rand di area, rechazo ta bini. Akinan e hungador Aquino ta bringa e bala, arbitro ta pita un tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Den teritorio, bala kobra mesora, Libiana ta risibí riba e banda robes, e ta pone riba su pia drecha, ta lag'é pa Santiago, Jamison Santiago, mas dilanti pa Fabio Ire ku ta move awor riba e banda robes, e ta entreg'é bèk na Jamison Santiago, mas dilanti pa Piar. Piar ta purba na sali for di Anita, Anita ta dale dilanti, bala ku ta kai serka Libiana, Libiana ta krusa, kabesaso bon kitá pa Clemencia, Pero e ta kai cerca, no, no tin nada, e arbitro ta bisa, Kevin ta gana e bala, e pase ta largo buscando Vlei, coriendo Amir, coriendo Vlei, Vlei ta core, Amir ta yega prome, bala ta sali na liña, na banda, e ta bira saque di banda pa Real Rincon, mesora e bala bek den tereno, e ta cerca Robert Frans, e capitan, no, e ta capitan, no, e ta capitan? No, Arton ta capitan. E bala tiro di Manauche, di man dje portero, Buchi Frans. Buchi Frans ta entrega e bala na Amir, bek pa Buchi, Buchi ta entrega bek na Amir, Amir ta sali riba e banda drechi dilanti ta ya Jemrick Santiago ku ta pone riba su pia drechi ta dale dilanti. E bala ta sali na banda na favor dje ekipo di Real Rincon ku ta tras 1-0. Esaki ta yega bo pa kortesia di Indebon tambe huntu ku Will Camp, tambe Bonet Construction. Koriendo ki nan rechaso ta bini mesora. E bala ta den laira, kabesa pa Libiana. E ta yega serka Yanga. Yanga ta dale dilanti poniendo Aquino na kareda. Aquino ta traha ke bala. Aquino ta purba na bai laga Da Silva. E ta tene Da Silva. Arbitro ta pita tiro liber. Tiro liber. E bala saca rapidamente Libiana, meimei tereno pa Piart. Piart ta entreg'ele den circulo central, pero Vlei ta gana e bala di Flamingo, ta entreg'e mesora na Bernardes. Bernardes ta pone pa Vlei, Vlei ta den area grandi, Vlei ta bai tira! Fogo ta comprende Buchi ke bala! Esakinan ta e chènsnan kreá pa ekipo di Atlético Flamingo. Nos tin ku bisa for di ora wega ku kuminsá akinan tin na 21 minüt eksakto Tabata solido ekipo di Flamingo ku su chènsnan riba ekipo di Real Rincon. Atrobe Bernardo sta butando su stempel akinan. Korekto. No te ainda e su pasenan di Bernardo esun ta yega ser hungadornan. Si no, pero tambe defensivamente awor tambe mi ta mira e ta move e ta di tur dos banda e ta duna. I un kos tambe ku mi a mira den ekipo di Flamingo ke pase largunan ku nan ta buska dilanti manera kosnan a bin rei nos ta keda buta e pasenan pasobra nan tin banki di ratu pa ora bo kima tin otro ku ora i pasa ta poniendo ta poniendo Aquino na kareda konstant Exacto. ku balujo. Tin un Gerson Augustin riba banki pa ekipo di Bo tin Jurek Saint Paul tambe te yabi riba banki ke men. Bo tin Chapa, Chapa ta Sí, ke men ta varios hungador tin di ambos banda bo sa ku por drenta hasi un diferencia ainda. E bala ta riba e banda, e banda robes ekipo di Flamingo. Meimei tereno Luigino Hoyer ta risibi den su mes teritorio tokando patras. Einan nos ta haña Clemencia. Clemencia ku normalmente ta riba e banda drechi den liña defensivo bo Sanyele. Awe ta den e parti sentral. E ta toke awor ke bala ta yega serka Yanga. Yanga ta filtra bala bunita den offside. E kas e kas ta bon traha. Nan di Bonet Construction. E kas e kas ta bon traha. E kas e kas ta bon traha. E men di si bo ke tin un bon paleis, bo tin ku bai serka Bonet Construction nan ta traha bo kas pa bo mesora. Tambe nos tin Cactus Accountant, Cecilia Motors, Multipost Toshiba, Fundashon Wega di Number Boneiru i tambe Mac Enterprises. Bringa ne bala ta Anita, e ta gana e bala, nan ta push'é, e nan ta tub'é, arbitro ta pita mesora. Meimei di tres hungador e ta purba na bai i di mes bo tin ku par'é. Bo mester par'é. Si bo no par'é Ryan. No, einan tambe ta un hungada mei mei veld kaminda pa kualke defensa sa ki bo ta pari un hungada pasobra e no ta un peliger pa bo portero plus e ta duna un chèns di rekuperá. E bala hinká den buraku pa Kevin. Kevin ta sali bon for di Jamison. E ta buta riba su pia drechi ta tira den kurpa di Robert Frans. E bola ta bounce keda den tereno. Robert ta pone bala abou. Ora ku Kevin ta yega ta tumba Kevin. E bon, e bon, e ta bon. Di parti di Kevin pa mi e e e toka la bini la su tin ki hugada riba dje. Experiencia ta un rol hopi grandi. Kevin no ta un hungador di djawe. Ke men e sa bon bon precies ke ke ta hasi, enton einan el a bai buska e sa kaba ku hungador ta bai saka pia. Ke men ta laga su pia dal den dje kai anto e ta haña su tiro liber na su fabor. I nada mas i nada menos tras e bala ku no ta Char Bernardes agunochi pa ekipo di Atletico Flamingo. Char Bernardes atras e bala. E un barera di un homber so pa Real Rincon. Oliana so den barera. Ashar. Ashar. Tras e bala. Ashar directamente for di Kòrsou. Ashar ta cruza de área. Buchi ta sali ta pon. E bala ta pons bai kai cerca e hungador Libiana. E ta pone bala bou. E ta sali for di un, e ta sali for di di dos. Nan ta tumbe. Arbitro ta pita karchi. El ta bai kai akinan pa kua di hungadornan? Anto akinan bo ta mira tòg apesar ku Mauro ta un tremendo hungadó. Mauro ta risibí su di dos karchi el di e den kaya kuater ki gaba. Sí, anto einan ta inesesario. Bo komprendé mi, Danny? Pasobra e hungadó ei, Mauro ke spit ku tin, e por a laga e bai nan bai ku e. Anto einan mi ke men e Kevin ku ta un hungadó di mas eksperensha, Mauro ku ta un hungadó di dieseis aña, bo ta mira tòg e falta di eksperensha nan. Pasobra einan bo tin ku laga e un, si e hungadó a bai laga bo kaba, laga e bai. Bo ta bai sigui kue, pasobra tin hende ta riba su propio teritorio. Korekto. Bo ta kore bai bèk den bo tereno, anto Anto riba dje no ta no ta tin aansluiting tampoco. Pasobra e echo ke ta tene bala ta pasobra no ta tin aansluiting. Ta p'esei el a keda tene. Korekto. E bala ta serka Da Silva. Na banda e ta haña Jamison riba e banda robes ku ta kana bai meimei tereno. E ta entrega e bala na e hungador Lidiana ku no por kontrolá. Luigino Hoyer mesora pa Bley. Purbando na bai den atake awor Vlei kwartiku pa Luigino. Luigino ta subi e pase largu ta bini poniendo Aquino un bia mas na kareda. Aquino ta krusa! E kruse ta bon pero no tin konekshon di parti di Flamingo Ryan. Exacto. E bala ta lastra, ta yegando kinan Clemencia, no Amon, e Oliana. E ta entrega na Fabio, Fabio, kwartiku pa Oliana. Oliana ta dale dilanti, arbitro ta pita, e bala ta sigui, e ta lora. Anita ta kore pa tene bala den tereno, e ta yega, e ta yega, e ta dale pa Aquino, Aquino ta ta sa kurba sali for di hungador Jamison, e no ta logra, Jamison ta gana e bala, pero Aquino tin kapia, e bala ta keda di nan, arbitro ta pita, nos ban mira ta kiko arbitro ta bai. Ate nos ta mira e parti aki nos no conoce den Real. No, si ta locual cu mi a comprende ta ta e problema sigur sigur si cu e entrenador bay a pasa despues di wega hopi papiamento entre otro pero ta pesey tambe prome cu wega e entrevista cu Igmar Gijsbertha a bisa locual cu nan a concentra riba dje durante den siman despues di e ultimo wega ta vooral e parti di mental training di e ekipo di Real Rincon. Flamingo ta gana e bala un bia mas. Su toke pa Aquino. Aquino ta pone bala den tereno. Un poko dilanti. Amir su so. Einan. Yobi ta keda un tiki atras. Balochi ta keda un tiki atras. I awor e ritmo ta pa Real Rincon. E ta serka e goleador di kampeonato di Taconcito. Fabio Tañé ta pèrdè. Aki nos ta mira Vlei ta slice. Sacando e bala, pero e ta yega cerca Da Silva, entregando dilanti, arbitro ta pita. Arbitro ta pita, paso Vlei ta keda, el a bringa e bala bon. Sí, pero bo a tende zona te akinan, Renz. Ke ben, na momento ku el a skòp e bala, e hungadó hinka pia, anto di mes natural nan ta clash ku otro, e ta e ta hasi doló, pasobra abo ta bai pa skòp e bala, e hungadó tambe ta bin pa skòp e bala, pero abo ta pia, top'é kontra un Bo sa, boy pia of algo así ni. Au. Ma su beweging, su beweging, su moveshon tambe ta un moveshon kaminda ku e por a twist su rudia un tiki. Sí. Como ne su su moveshon. Enton e ta un moveshon, bo sa, e ta e ta e ta natural, e ta natural kaminda ku por a kousa un problema ku su rudia e mes ku ne mes. Exacto. E transmishon ki ta yega bo pa kortesia di Federashon di Futbòl Bonoriano, Mac Enterprise, Fundashon Wega di Number Boneiro, Multipost Toshiba, Sicilia Motors, Account Cactus Accountant, Bonet Constructor i tambe Wilcam In The Bond i tambe MCB Boneiru. Aki den Kaya 4, interesante, bon públiko. Nos a bisa bo ku awe. Si, bo a bisa e kos ei awe. A Pa bisa. nan yena te na sùit. Te na sùit, pero ainda sùit no a yena. Ainda nan tin ku kana bai tiki banda di sùit. Bo sa ki ora sùit ta yena, bo ta kòrda den ora ku selekshon ta hunga nan ta e murayanan ke e e kortina pretu. Por a para tras di gol di nan. Korekto. Anto outomátikamente bo tin bai den tribune parti sùit, no? Interesante, kos ta kayente. Real ta den sero, Flamingo tin uno, nos ta jugando 28 minuut mas 30 secondo. Ora ke bala ta ser ke hungadornan di Real Rincon atakando Real. E bala kita bon kinan pa Anita. E ta entreg'ele na liña pero e ta pas'ele pendenan di Real Rincon atakando Jamrick Santiago pero yegando trempan bon kinan pa e hungador Mauro. E ta saka e bala na banda, sake di banda na fabor di ekipo di. Real Rincon ku ta tras uno sero. Durando 29 minuut. Emerick Santiago ta mester bala largo den area grandi. Arton ta bai laire kabesa. E bala kita aki nan. Bai hungador e ta yega bek serka Jemrick Santiago ta yega ingun punti pia sa ke bala na banda. E ta bira sake di banda pa Flamingo. Lokual ku bo ta ripará ta ku eigenlijk nan ku no por usa e tribuna di Zuid pasobra einan bo ta stroba e portero bo por bisa si ke esei ta ta e motibu. Remarkabel ta ku parti nort tabata tin un hèki rondó di e gol parti patras. E bandera bai laire ku ta indiká ku e hungador Aquino Cecilio un bia mas den posishon adelantá trahando kas pa medio di el a konsulta hendenan di Bonet Construction. E kas e kas ta bon traha di parti di defensa di Real Rincon. Uno pa Flamingo, sero pa Real pa Clemencia. E ta kai bek serka Yanga. Yanga ta yanga ke bala mas patras e ta haña Anita. Anita ta buskando Kevin pero e pase kita bon pa Libiana atakando ekipo di Real Rincon. E ta purba na bai laga Luigino, pero Luigino bisa aki no, pero e cruce ta bini, e cabezazo di Mauro coriendo pa tene bala den tereno no ta bay yega, e bala ta sali na banda na favor, na favor di ekipo di Real Rincon. Arbitro ta pita aki, laga nos wak kiko arbitro ta pita. Aki na Sirene bo ta mira ku si ta riba manera ku Rey Finis bisti ta riba diesel ekipo di Real Rincon ta drai e diesel a kuminsá move e diesel a kuminsá drai i den ultimo minuutnan ki ta ekipo di Real Rincon tin e máksimo dominio di e partido sin por kristalisá na un hungada fiho ainda. Mi ta kere e humedat rèt ku tin e dianan ki anto bèrdat durante dia bo Hopi ta sintié kayente dianan e kayente mi ta kere hopi esaki kayente. lokual ku nan ta introdusí na 30 minuut ora ta un water break si mi no tin erá. Sí, sí, water break ta awa kibrá ku Sí, no, pero awa kibrá no ta bai si no, nos mester bin ku altu otro ke goy. Awa break. No, awa break ta keda hulandes. Awa kibrá. No, o wega kibrá, wega kibrá, kibrá e awa. Nos saludo pa Siki Coucho ku ta sòru pa nos haña awa mesora. Siki, mi ta duna bo un bek un regalo pasobra mi a bin ku mi termo nèchi esaki di Boneiru ku tin awa den dje. Sigur. Sí. Ora bo tende glu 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 glu, ta awa nos ta bebe. Danki na Siki Coucho ku ta kòrda ku nos tei den awa, ku den e kibra e awa aki. Esei si ta klòp. Kibra e awa. Kibra e awa ta klòp. Sí. Nos ta den un kibra e awa aki. E kibra, e kibra e awa aki, e ta bon pa nan papia tambe. Ke men di nan ta kombersá wak kiko nan por hasi. Laat nos ban wak, e wega ta bai kontinuá. E, a, e árbitonan tambe dal un kibra e awa. Nan tambe dal un kibra e awa, e ta bai, wega ta bai kontinuá. Si publiká un, un sake di banda na fabor di Real Rincon. Sin ku wak esaki bisa nos ta bai drenta luna di sèptèmber. Luna di sèptèmber ta luna kaminda orkannan ta mas aktivo ku tur otro luna. Nos ta drenta den luna di Bonei di Boneiru tambe. Wak mi, wak mi unda kamera ta. Wak mi kamera. Unda kamera ta, wak. Seis di sèptèmber. 6 di sèptèmber di Boneiru. Wak e. Master no. Abo, tin kanika tambe. Dame kanika, dame kanika. Raquel, so anda wak e kanika aki. Ah, bo tuma kontakto ku mi amigu Ryan. Bo tuma kontakto ku mi tambe, bo ta no wak aki. No, mi master, de dianan kas kalor aki, kanika aki, no, awa ta keda friu friu den. Tur kos ta kla pa nos sigui ke wega, e wega ta bala ta den wega kaba. Ora ke ta sali na banda un bia mas na fabor di Real, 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 Rincon ku ta tras uno sero. Ta bibando na momentonan aki riba e tereno defende pa ekipo di Flamingo. Kisas aki tambe ta un strategia di Flamingo di baha e tempo un ratu pa pa bo bolbe lanta spil. Hopi tin bo pasa, Real bo no mag hasi. Ami ta bisa bo djawor gewoon analisando e wega, Real ta un ekipo ku bo no por hasi esei kuné. Nan tin asina tantu arma kaminda bo no por hasi esaki na niun momento. Pasobra Real mester di mitar chèns pa nan por hinka gol. Bo ta kere dor de kayente tambe nan por wanta e speed ei. E kayente ta aktua pa tur dos banda. Sí, sí. Anto ke men eigenlijk ora bo tin ku bisa si nan sali, mi ta kere e ta mas tantu por ta manera bo ta bisa e dice Real mester a haña su wega, nan tin ku wak tambe kada un kontrinkante ta diferente. Ora nan haña nan drive, anto e ora ku nan ta kuminsá move manera ke men so. Dominá pa Aire ta tira! Mane ku mi splika. Esei ta Hirek ku su pia links. Sí. Hirek mester di mitar chèns. Mitar chèns pe hasié un So e chèns. huki ku el a bai buska ta tremendo. Zuiver. E Hasta si keeper bo no wak por a tambe ku e yega. keeper, no, mi ta bisa, e manera ku e keeper ta ta pará awor. E no por a yega. E no por a yega. Anto esei ta for di un mitar chèns bo por bisa. Esei nos ta yama para wak. Sí. E bala ta bek den tereno, Bernardes e ta bon sali na banda na favor di ekipo di Real Rincon. Loke mi ta kere bisa mi ta kere tempo ku Joy Santiago tabata train Juventus, anto e ta parti e 90 minuutnan ki ora bo ta lanta e speed, ki ora bo ta bai speed. Exacto. I bo ta prepara te pa bo un gel asina tambe. Exacto. Mi ta kere hopi bia esei ta algo ku mi ta kere un ekipo di Real Rincon sigur tin prepara o bo ta mira hopi bia tambe den ultimo minuutnan. Di ripiente un ekipo ku semper ta lanta speed den ultimo minuutnan ta ekipo di Real Rincon. E bala ta bek den tereno. Kinan Baloche ta traka e bala, e ta entreg'é na Vlei ku ta pèrdè e bala. Hinkando pia kinan Robert ta gana e bala. Hinkando pia ta Luigino. E bala ta resultá serka Libiana bringando ku Luigino. Libiana ta pega ka Luigino. E ta entregá e bala na Arton riba e banda robes e parti iskierda. Ora ku Arton ta sali fo'i un, e ta bai krusa. E krusa ta den área. Robert ta tira. Portero! E bala! Pa wak tur esaki nan Real tin den kas. Exacto. Wak e Ryan. Pero mi tin ku bisa tòg na di 35 minüt Nan ta esaki laga ta e besoño. promé okashon ku nan ta haña Nan bo por ta bisa haña. esaki mester ta ta algu klave. Men, na 35 minüt ta nan promé okashon ku bo bisa esaki ta mester ta algu klave. Pasobra nan ta ta peligroso, pero esaki bo por bisa práktikamente Ma pero e bo ta ora mira ora kon e defensa bai laire ke el a bin abou bèk, Robert ta tin Robert por a hasta dominá mes i despues kiso un huki. E Pero nan bon bo ta tira asi. wak tambe kon nan ta saka Ertonve den sentro, ora nan saka Ertonve den sentro un un gai ku kasi defensa ta bira dilanti kaminda ku manera nos ta papia bia pasá ta depende riba pie ken e kai. Eksakto, eksakto. Pasobra riba pie di Hirek awor. Awor ei ta. Ah, pero awor ta Robo Frans a tira, no? Sí. Robo Frans tambe ta un hende ku ta plak bo kuné idea. E ta plak bo kuné, pero e no tin Laga nos ta franco, Robert Frans no ta un delantero, e no ta un finisher. Manera cu nos a yega e papia di finisher, di cua un de golnan di Robert Frans cu semper lo bay ta den historia, mi ta kere ta 2018, te gol riba defuntu Pieters. Cu ta ta for di middenlijn, bay cay den gol pa empata, bay 90 minuut, tira yari gol. Si, exactamente. Pero tambe ora bo wak e ta un gol, middenlijn, tira djaleu. E tin su free kicknan tambe ke tin kasi. Pero den atake asina bo no ta haña cu Robert tin ta un finisher. No. Saka di banda pa Real Rincon. Nos a mira Macho bek riba pia. Ban wak ku Macho ta kon e ta bai wanta den e parti aki. So awor aki ta momento ku bo kurason mester ta grandi. Men di bo kurason, bo mente mester konsentrá riba e futbòl, lubidá doló. Exacto. Saludita, un saludo tambe pa Robert Winklar, bo sa ta ken esei? Saludo tambe pa Ivan Coffee. Robert Obi Winklar. Sea, bo mester a bisa Obi, bo sa ta ken? Ai, ai. Mita, Reina. E bala rechasá pa Santiago, rechasá pa mi, pero ta kai serka Baloche. A mi, Aquino ta drenta. Jugada kita, e bala kita einan pa Bernardes. E ta bira saki di banda pa Real Rincon ku ta tras 1-0. Nos ta hungando 38 minuut di wega aki den stadion Antonio Trinidad. Stadion kargá ku fanátiko di futbòl awe. Un pushamentu. Árbitro ta pita. Si, e tin ku pita. Klaro ta tin un pushamentu. Tiro liber pa Real Rincon. Nan ta saka e bala, nan ta dal e hungador vlei ku e bala. E arbitro ta laga e wega kontinuá un pase largu dilanti sin mano di awèlta. Miñó bo laga nan para tuma bo tempu saka e bala erai. No, pero atrobe ta depende di arbitro. Pasobra tin arbitro ei nan ta para e wega duna geel. Osea, ta ta di arbitro. Pero tambe un di e maestro di di eigenlijk bo ta bisa tiro di skina i tironan liber prepará i Eigenlijk di train ta ekipo di Real Rincon. Real Rincon ta un ekipo ku no ta entregá te n'e último minuutnan di e di tantu e dos mitarnan. Nan ta keda preshoná pa buska e gol. Den e kas ku nan tin ku buska e gol empate, rechaso ta bin altu, largu, e bala ta bon sali na banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Gator. Libiana ta risibí. Libiana ta bai. E ta entreg'é na Robert Frans den nan mes teritorio. Ta kambi'é riba e banda drechi pa Jemrick Santiago ta dominá. Mas dilanti. E pase ta kai serka Oliana. Rato nos no mira Oliana den wega. E bala kita akinan pa Clemencia. Clemencia ta bai. Oliana ta slice kita e bala. Arton ta gana e bala. Arton ta bai den atake. Arton ta kita unu. E bala ta yega serka Jemrick. Cruce den area. Rechaso ta bini di Anita. Yegando e bala ta Amir, teniendo cuenta cu Real Rincon den e partinan final dje prome tempo. Ora cu Robo Frans ta ricibi riba e banda drechi, hisando cara wak e ta filtr'e dilanti, kita p'e defensa, e ta cay cerca Vlei, Vlei ta kap, Vlei ta bolbe lora, Vlei ta kap, Vlei tin cu bay, e ta sali una, ta tubel, tiro liber pa Flamingo. Bo ta mira e problema awor ke no ta sinta den e parti mediocampista di e ekipo di Flamingo. E ta sinta den e moveshon di e delanteronan anto ku e links ku e rechtsbuiten kaminda ku bo ta hunga nan ta usando eigenlijk. Bo ta mira ku nan no ta moviendo. Bo ta mira un Kevin na prome mitad hopi ta bin te dilanti ora di contraatake e ta sali na kareda bin tuma e bala. Bo ta mira ku Vlei ta Awor hisa ke ta kara wak para ketu. no tin moveshon. No, awor ke ta para ketu. Luigino Su pase. Aki nan bo ta mira Kevin ta para manera nos koleganan ta bisa. Atakando Real Rincon un bia mas ku Arton entregando e bala na Eric. Fabio di takoncito pa Libiana. Libiana, nan ta tumba Sí, Libiana. Archie. Archie ta bai kai pa Ligino. Oye, aki nan bo no tin ku perde kabes. Esaki ta e parti di wega ku bo no mester perde kabes. Si No. no di bo no bai buska Na mi kaya. bisa asina aki, na mi parecer e ta un karchi anto, paso atrobe si arbitro disidi diferente, e ta mira y e No, sa no, conoce no, no, reglanan no mihor su ku hasi nos. nada. El a Pero laga aki nan e hungador ta trai mi lomba kaba, si bo ta Masha hunga mi leu. ruman, mi, bo ta stroba mi di bai gol, mi ke Sigur, mira e sigur. karchi. Sigur, E, e sigur. hungador no a karchi hoy. No. No, E no a karchi, no, el a e no stap'é. haña. E, No, anto e hungador ta ta tras di Libiano su lomba kaba na momento ku el a komete e Sí. akto. ku a bira un tiro liber. Tiro liber barrera di 1, 2, 3 homber formá pa Flamingo. Tras e bala. E hungador Robert Frans ta cruza alto. E bala ta bounce sali na e linea final. Robert tin wedstrijd di ritmo. Randy kita pon usa mi palabra dak y sacar a wak mi. Robert, no sa con final ta tri, lo cual cuminsa así, Robert e angi no tin mesun tanto wega na hunga, ma e tin costumber di hunga. Ora bo wak e wega nan biniendo na e wega aki, bo ta mira tambe cu Robert un cambio, bo ta mira cu Riordan ta un cambio awe den e basis team di e ekipo di Real Rincon. Ora mi a mira Robert den alineashon, ami a pensa na bot'é pa Bernardus. I ku bo mira e ta pega Bernardus. Tur momento e ta pega Bernardus, anto esei mi ta kere ta su trabou djawe. Korekto. E bala ta den teritorio di Flamingo. Reina ta rechasá e bala den sírkulo sentral. E bala ta dominá. Balochi no por kontrolá. Ora ku e bala ta bons kai serka Mauro ku ta rebent'é dilanti den bashí. E bala ta bons, bons i sigui bons manera bons bons. E ta sali na banda tirando sake di banda. Multiposto Shiba pa e ekipo di Real Rincon. Bek den tereno, kabesa pa Mauro, dominá pa Bernardes. No, mesora e ta poniendo pa Aquino, pero atento Da Silva. Akinan bo ta mira hungador nan saliendo ke bala, Yanga ta pone bala abou, e ta Lope dilanti buscando Aquino, e rechazo di Da Silva, rechazo di Winklar, domina pa Luigino Hoyer, pase pa Vlei, ta kita uno, e ta Lope dilanti coriendo Mauro, no tin nada, no tin nada, Yar ta gana e bala, e ta entrega mesora na Jemrick Santiago cu ta bay suela, tiro liber na favor di ekipo di Real Atrobe. Rincon. Tremendo free kick. Bo ta kita tur e speed di hungada, para e wega, bo ta haña chance di recupera. Correcto. Anto bo ta mira mesora cu e ref a fluit, e hungadornan di Flamingo no ta bay reclama. No. Tur ala bay para. Sí, No, esey nan tur ta esey pone na esey posicion tur free kick mesora. di sabiduria esey ta. Sí. Luigino Royer cambiando e bala pa Yanga. Yanga ta dal Jemrick Santiago, Santiago ke bala. E ta bira saque di banda na favor di Flamingo. Nos a mira e speed di Kevin a baha completo, no? Sí, no, anto mi ta Sí. kere einan bo ta haña tòg den e parti ora bo ta wak di parti di Flamingo e echo ku e moveshon no ta ei manera promé e e ta e ta trese tòg un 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 peliger eigenlijk pa ekipo di Real Rincon. Mi tin ku bisa tambe Atacando nan tin ku Arton. haña algu pa esaki. Arton! Arton ta den área, e ta kap. E tin un jugador Clemencia riba dje, cruza ta bia portero, ta trufi ke bala ta tenele, mesora paso mira ken tabata wak. warda bai? Oliana ta warda. Exacto. Mi te kere Randy. Nan ta bai duna 5 minuut adicional. E partido dilanti 1-0 pa Flamingo. Na mi parecer den halftime ekipo di Flamingo mester apesar ke ta gana mester kuminsá traha riba kiko nan game plan ta bai ta pa e di dos mitad. Pasobra ku tiki bal basé ta asina aki, e lei di futbòl ta bisa gewoon konforme segun tempu ta bai a lo largu si Real sigui pone preshon gol ta bai kai. Sigur sigur. Maloche ta dal e bala dilanti kabesa pa Mirwin Claro e ta kai serka e hungador Frans pa Santiago nan ta perde e bala El awor kisi e wega bira un tiki rudo. Ora ku Bernardes nan ta tub'é, arbitro no ta pita. E wega ta sigui. Arton ta gana e bala, e kapitan ke bala ku su pia derecha ta krusa. E kabisaso di Santiago ta na banda. Anto esaki ta e kos, Reni. Ora bo ta mira un atake tras di otro ku un ekipo, statisticamente mirando ku nan ta kreando mas oportunidat outomátikamente un gol por kai. Sí, sí. No ta imposibel ku nan por keda wanta ku e tambe ku 90 minuut defendé. Nan ta keda hasi fout. Pero mira yen chèns, mitar chèns nan ta nan ta kreando Real. Nan ta kreando chèns. Komo sa? Klave. Klave ainda. Nan ta bibando riba e mitar di Flamingo. Korekto, korekto. E nan ta kaminda tòg bo mester wak ta kon bo ta hasi trese tòg e lokual ku bo kuminsá kuné, kaminda eigenlijk praktikamente bo ta parti e balbezit di forma ku e ekipo di Flamingo ta bai tin mas balbezit den di dos mitar. Mi ta kere ku men e coachnan tin algu sigur sigur pa pensa riba dje. E e ekipo di Real Rincon tambe tin su kosnan pa pensa riba dje paso mitar chèns no ta un chèns. Mitar chèns no ta un chèns. Bo kria djes mitar chèns ainda por hay un chèns. Mi ta bisa boso un cosa, mi no sa ku mi ta bai mira den boli kristal. Mi ta kere den di dos tempu Sumter ta bini, anto ta E ta bini pega e kambio siga. den e parti, mi ta kere Balochi tambe ta bai sinti un ratu. Sí, no, mi Mi ta ta kere kere esei, esei, Aquino bo mester tambe ta boli bai sinti kristal pa bo tambe mira ta bai. esei. Anto bo bo ta bai mira un otro, a bira ken ken nan manda bai kuminsá warm up aki. Osea, ami ta ta sinti ku awe Zaire ta bai hasi algu, sa. Anto esei ta e e e loke ku mi ta mirando awor. Di e parti Real tambe mi ta kere e piar ta duna un espasio na e otro un piar. Ken mas? I mi ta kere esei ta e e loke ku nan ta bai buska awor. Mientras nos ta yega 45 minuut, falta un par di minuut adicional cu nan a buta riba. E bala saca largo dilanti buscando Aquino. Aquino ta logra domina, no, ganando e bala ta Frans. Entregele pa Santiago, mesora dilanti pa Arton cu ta riba e banda robes. Arton ta purba na bai laga Clemencia. Ta hasi bon trabou den e parti defensivo, sigur parti sentral. Santiago bek pa Arton. Arton riba su pia drechi. Arton ta kita bai. Arton ta sigui bai. Arton ta lanta speed. Arton ta filtra e bala dilanti kinan. Oliana. Oliana ta entrega e bala na Santiago. Santiago ta duna Piar. Piar ta kaba bonito den area. E ta buscando e penalti. E no ta e penalti. E ta sigui tra. Arbitro ta puta penalti. Esei ta Arnold Wilson. Bo mire Sí. prishon tras di prishon. Esei mi ta bisa. Anto, kin a bisa over di ora bo a duna un penalti prome kaba? Bo ta Kuantu duna di chèns? dos tambe. Eksakto. No ta hablando kontra partido. Anto, einan bo ta mira ku Cassius Coffie no mir'é. Pasobra si el a mir'é ku ora e gaita ta lori bo ke bala dal den su man, el a fluit e mesora. Sí, ma e E no a tarda, mir'é. dikon? Pasobra nan tin komunikashon. Sí, sí. Anto mi ta kere einan mi ta mira fo'i ora Casey a fluit, Arnold a cuminsa bay cana para na posicion penalti caba. Ke men eigenlijk, si cu Arnold Casey a, dice. si, cu Casey a mustra, el a Arnold bay a posicion di mustra. penalti caba. Ke men den comunicacion, la lo ta tene papia caba. Y esey ta e reglanan cu tin nobo, no? Preparando Arton. Arton Cecilia ta cla, penalti contra penalti. Penalti contra penalti, Arton ta bini tiro, e bala, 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 ta den gol. Un penalti bon tene bon. Rincon Tempito de prome tempo nan ta empata e partido nan tambe ta hinca un penalti ate gos ta bai bira ya mucho no mucho mira no ta completamente di gol. Pero un empate, un empate, e wega aki un empate. Kita como ta mire Renny? Un empate den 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 wega aki. Pasobra nos tabata comenta prome cu cu un gana esey practicamente e ta den final, e ta subcampeon, pero si nan empata awor. Bira, e ta bira tòg su, e ta bira basta ferfende. Sí, e sí, sí, e tur, sí, tur, tur. Tessa Vitesse ka perde i de Independiente ka perde, no? Atacando Flamingo de parte defensivo pitazo final final dje prome 45 minuut anto Ryan ta bai bisa bo con e cos a sigui cana den e prome 45 Mi minuut. tin ku bisa Renny, tin un kos ku mi por bisa tur ekipo ku ta trahando kontra e kapo e e kontra e ekipo di Real Rincon, esei ta sigur sigur rei na momento ku bo pone preshon riba e defensa di Real Rincon. Sí. Ora bo stroba nan di hunga bala, nan no ta sali. Lokual ku bo a mira sigur sigur ta e promé 20 minütnan Flamingo a hasi eksaktamente kesei. Nan ta ta pone preshon riba e eigen hèlft di Real Rincon, strobando nan di hunga bala. Flamingo ta tin wega dominá tambe. Pero mi no sa ku ta kansansio ta un ròl. Na mi pareser ora bo ta wak e hungadónan ku ta ta move mas tambe, sigur sigur ta kansansio ta un ròl. Bo ta mira ku e ekipo di Flamingo a stòp di hasi esaki. Anto ora bo ta bai bèk na lokual ku mi a bisa for trempan, e lokual ku bo no mester hasi seke real ku tur ekipo ta hasi, nan ta duna nan oportunidat di hunga bala. N'e momento ku bo duna Real Rincon e oportunidat di hunga bala, nan ta kampion seis aña konsekutivo. Ora bo duna nan e oportunidat pa hunga bala, bo no por stòp nan. Bo tin ku kambia nan sistema, stroba nan sistema i interumpí nan sistema di wega. Ora bo laga, si un ekipo no tin kustumber di hunga su sistema di wega, na momentu ku bo no strob'é di su sistema di wega, e ta bai hunga konforme den su, nan ta bisa, e ta hunga ora i konforme den su libertat, den tu, den su konfortabilidat. Na e momento ku Real ta den su konfortabilidat, no ta eksistí un ekipo ku por gana na Boneiru. Sigur, sigur. But manera bo ta bisa i mi a bisa bo fe trempan ku Real ta un ekipo ta e ta sali laga bo hunga. E ta sali e ta laga bo hunga anto ora ku bo kaba hunga pasobra bo speed ta subi pero outomatiko komo hende bo speed ta baha un ratu. Anto na momento ku bo speed baha un ratu einan nan ta subi di nan. Anto esei mi ta mirando Hopi hopi bia kaba ku nan ta hasi ku tur tur ekipo anto den lat nan ta bini bek te den ultimo momento anto bo sa e kos aki ta laga mi kòrda riba e ekipo di Alemania. Alemania semper te na ora ku e rèfri no pita pa kaba e wega bon gana ainda. Eksakto e bon ta awor aki manera nos a splika awor e ekipo di Flamingo tin tin eigenlijk un chèns di respondé. Anto nan tin vários hungadó ku nan por respondé kuné. Sigur, Ke sigur. men, lokual ku eigenlijk mi ta ferwagt ku públiko presente por bai mira, ta un di dos mitar kompletamente nobo. Mi ta kere ku. Ambos ekipo ku forsanan ku ta bai subi atrobe, ku ta bai tin un kambio. Ke men, e wega aki ta leu for di awor dungá, Ami personalmente n'e momento aki no por premira ken ta bai gana. Mi tambe mesun kos. Mi no ta mi no ta mira ku kuai nan ta bai gana. Eksakto, paso tur kos, ba, si bo wak e ultimo binti minuut di wega, 25 minuut di wega, bo ta bisa Real Rincon tin edge. Pero kòrda bon, nos a mira hendenan ta kalentá. Sí, Anto, sí. mi ta kere ku Flamingo esei ta e bon di halftime. I Ku bo tin seka otro weganan ku tin eigenlijk mas halftime ku bo por trese kambio, pero e bon ta Korekto. den halftime bo ta mira unda bo defektonan ta òf unda bo debilidatnan ta i bo ta trese kambio. Anto mi ta ferwagt ku Flamingo ta bini ku e kambionan nesesario kaminda e debilidatnan ta. I manera bo ta bisa tambe kada un ta wak nan debilidat, Real tambe ta wak debilidat di Flamingo i mi ta kere ku nan tambe ta bai subi hendenan ku por finish it, no? Eksakto. E hendenan ku por kaba e wega. Bon, esaki tabata tei, nos ta bai bin bek un disi ki nos tin bek di dos mitar di Real Rincon versus Atletico Flamingo. bon nochi, bon nochi, bon bini serka nos. Nos ta bek akinan ke di dos midar entre Real Rincon kontra ekipo di Atletico Flamingo. E wega ta unu unu. Prome ku wega nos a tin un entrevista ku e DT di ekipo di Real Rincon. E di awe nochi nan ta bin pa tres sero. Ya kaba nos por bisa esei ta fo'i riba mesa, pasobra tres sero no ta bai sosode. Pero kon abo mes ta mira e di dos mitar ekipo bai? Bon, primeramente bon nochi, bon nochi papi tambe e televidentenan. E wega ta tight, e wega ta tight, e ta riba nivel. Nos mes ta tin, ya, mi mes ku kombersashon ku par di amigu kesei nan nos ta tin un skating di dos pa uno pa Flamingo, pero ya kaba nos ta na uno uno. Dus ambos banda hasiendo nan best, wega ta pèrtá, anto nos tin ku kab'é hasi uso dje oportunidatnan sigur sigur pa yega na e meta final. Exacto. Ora bo mira e prome binti minuutnan sigur den wega, por colmo bo por bisa e cos lo a bolto, cu ta Flamingo ta bay pa 3-0. Pero despues e spita ba. Si, corecto. Mi ta kere gewoon nan mester a cabi cu e ritmo di wega, tanto nan a cuminsa hunga wega y bala cu nos a binta train pa nos hunga wega. Ok, importante ta awor aki, kico bo ta haña cu Flamingo mester haci di dos mitar aki contra ekipo di Real Rincon pa bay cu e victoria di 2-1 manera bo sa premira? Bo sa Renny? Renny no, Ryan, sorry. Diferencia grandi. Mi ta laga esei un tiki den e parti staf. Nos ta bezig ku nos strategianan. Automaticamente wega un kaba ainda. Pero si nos tin nos strategianan nos ta bai bin kuné pa nos por pa gana e wega sigur sigur. Ok, bon. Exito p'e di dos mitar. Wega ta bai kuminsá aki. I tur kos bon p'e ekipo di Atletico Flamingo. Danki. Feliz nochi. Yes. I nos ta bai mesora esei ke di dos mitar di Atletico Flamingo versus ekipo di Real Rincon. Kos ta kayente, manera ku mi a bisa. Ami no por saca afo ken ta bay ke e ganawe si Flamingo no trece cambio pa stop e ekipo di Real Rincon den laatste 20 minuutnan ey mi tin cu bay cu Real pero si Flamingo trece cambio nan ta hunga manera e prome 20 minuut cos ta bay ta cayente ruman tur cos ta keda pa nos pa wak kico ta bay sosode riba e veld awor aki mi ta pasa palabra pa mi compañero Renny Winklaar. Ok, pitazo e bala cuminsa draai riba yerba artificial aki den Stadion Antonio Trinidad cu ta na nomber di James Pablo Kroon. No, mi ke mende yerba ta berde berde na nomber di James Pablo Kroon ora cu e bala ta resulta den e defensa di ekipo di Real Rincon tocando. Nos ta mira e hungador Da Silva ta subi e tin cu laga e bala bay e ta entreg'el na Santiago. Santiago hincando pinan ta vleit. Vlei, Ryan, bo sa mi ke mo mira ta mucho homber numero 22. Sí. Merenciana, Merenciana? Sí, Merenciana. Sí. Sin, sin E. Sí. Zairek Merenciana. Zairek Merenciana drenta na lugar di Aquino Sicilia. Aquino Sicilia. Ok. Nos ta mira te ainda den wega, nos ta mira Baloche. Uh, un cambio nos ta mira ku ta tin. Hugado un tiki fuerte riba Kevin Sonet. Ta bai haña atenshon di e ta ok e ta ok. Renny, bo ta mira ku no ta solamente esei tin, pasobra bo ta mira mas kambio tambe riba vèlt. Mi ta mira Vlei ta wòrdu ki hungando mas na liña kompará ku den, anto bo ta mira ku Kevin a bai hunga den sentral kaminda Vlei tabata hunga, si bo ta mira ei. Anto Vlei ta wòrdu ki ta bai subi den modo di subi riba liña manera ku eindelijk den promé mitar nan ta tin Kevin riba liña. E bala ta cerca Bernardes, e ta entregué na Sonet, Sonet haña bek, e ta dale dilanti poniendo Zarek, Zarek ta cruza den area, drentando kinan e bala na banda! Balootje! Rayo sei si no, rayo. Esei mes ta un gol, Ren. Hoor? Pato conociendo Joey, si ta Joey temporada di Mahuma, ayo! E Joey Balootje ei si. Ta bai drumi bon awe nochi, mama. No, no, no. Pato Joey sigur. Sigur, ta ken por den grupo. E grupo. Ah, sí. E grupo di hungadornan. Vamos laga nek atacando Liviana. E ta dale ala dilanti. E ta buscando e hungador. Nan nos ta mira. Anita ta gana e bala. E ta entreg'ele na Yanga. Tocando mas pa tras pa Reine portero. Den su banda tin Clemencia. Clemencia ta sali ku e bala. Ta avansa. E ta sigui avansa isando cara wak. E ta bai ke pase dilanti buscando Vlei. Lei ta riba e banda robes, e ta buta e bala abou, e ta purba na sali for di Santiago, arbitro ta pita na fabor di Real Rincon. E ta buta e bala na fabor di Real Rincon. Tiro liber, nos ta hungando 47 minuut mas 40 secondo. E partido ta empatá na unu, dos penalti den wega. E bala ta yega cerca Sonet, e ta domina, tocando patras pa Anita. Anita isando cara wak. E ta entrega e bala na Macho. Macho ta dale dilanti. E ta buscando Zaire. Pero e ta kai back cerca Macho. Macho ta tumba, nan ta tumbe, arbitro no ta pita. Atacando Arton. Arton ta dale bala den curpa di e hungador Luigino Oye. Nan ta tumba e hungador. Ora cu arbitro ta indica tiro liber na favor di Flamingo. Renny, un di cambionan sigur sigur cu ami a mira cu na di dos mitar mester haci ta den comienso Ekipo di Flamingo ta ataká for di e zijkantonan. Awor aki e kambia beinan den kua nan pone Javed Vlijt na un banda i Zairek Merenciana na e otro banda, ku ta un kambio kompletamente diferente for di promé mitar. Atakando Cruze! Ta van Anderman esaki ta? No. No. No, ta Arton. Arton no. Arton ta swak. Ku hopi pase e ta faya na e mes. Ya. Ami ta Real dando bon awe. Real no tin cambio, no? No, no ta tin no, cambio no den ta tin ekipo di cambio Real. Real, no. No. E ba- e bala ta cerca Santiago. Jamrick Santiago pa Frans. Robert Frans. Aki nan, bota un jugador Piar ta brinca ke bala. E ta bai suela, arbitro ta pita. Tiro liber pa Flamingo. Tiro liber pa Flamingo. Bala saca rapidamente. Flag ta domina. Riba banda robes. Arbitro ta pita. E bala den ku bin kaminda ku e infraccion a wòrdu a tuma lugá. Esei ta kos tambe ku bo no ta mira temporada awor tin mas ku nan ta hasi. Sí. Bo komprende? Si e bala no ta para ketu oke, pero si e bala ta un òf dos meter leu, Leu, ato den kaso ke e e bala ta saká mas patras. Sí. Ya, pero awor ei e e arbitro a mira ku e bala, e linesman a mira ku e bala move, ato e bala den para ketu. Na mi parecer tambe segun e bala move. E bala ta ser ke muchanan di Flamingo. Merenciana ta purba na sali. Merenciana ta gana e bala. Merenciana ta bai. Nan ta topi'é! Karchi. Karchi ta bai kai pa Jamison. Esaki ta trobe, mi no por bisa sigur ke ta bai un karchi si of no, pasobra n'e otro hungada tambe ku ta tati un tackle djatras, bo ta mira ku akinan si e ta ain. El a ñe. El a ñe karchi pasobra. Na mi parecer esaki tambe ta un karchi, Sí, pero men esun poco prome esun tambe, tambe tabata ta un na hungada mi di parecer karchi. tambe ta un Sí. karchi. Hero Lever Ferfelu, Bernardes tras e bala, e por opta pa cruza pero e por opta pa tira tambe. Sí. Anto e por opta pa test Buchi Frans tambe. Sigur, sigur. Bernardes ta tras e bala. E architecto dje ekipo di eh, Flamingo. Nos bisa na e momentonan. E cruce, cabezazo! Rechazo de defensa. E ta bin cai cerca Fabio Ire, que ta pone na banda. Atacando Real Rincón. Real Rincón cu Arton. Arton tira de su banda. E tin que bala bonita pa. E tiro también portero ta atrás de Arton ta recibi. Arton ta tira. Portero ta saca bala. Kaba bisaba wey ku Ayrton ta swak awe. Ta kiko esaki? Benny, na mi parecer ora Hirik ta tin e bala ei, kualke, mi no ke bisa, pero Lopez ei mester ta. Paso bo sa ku ekipo ta bai bin drumi lastra, bo sa ku e e e e e e e ekipo ta bai bin drumi lastra, bo ta chepe, lanta e bala ei nan ta gol sigur. Atacando Real un bia mas. Awor kita Libiano ta laga el pa pierna. Tira! De man dje portero! Reina! Ku ta pere mesora dilanti. Buscando Balocha pero Jamison ta cabeza. E bala ta cae cerca Bernardes. Bernardes tin kele na linea pero mucho larga e bala ta sali na banda. Saque di banda pa Real Rincon. Nan cuminsa manda. I mi tin ku bisa tòg bo no por kita for di merito di Joel Reina tòg pa antisipá tur dos bala wori. Sí. En cambio ta bai tuma lugar un bes aki. Nan manda Augustin y tambe Chap. Chap o ta Chapi? Kei nan? Bo ke mi wak e papel riba papel? Ja, wak e nomber, e nomber riba papel pa nos. E bala ta den teritorio di Real Rincon, saque di banda na Flam pa Flamingo. E partido ta empatá na uno, nos tongando 52 minuut di wega nos tongando. 52 minuut di wega. Francinet. A manda Francinet bai calentá hunto cu Gerson Agustin. Hopi jammer si boso sa ki si apesar e karchi hel ki mester a bin despues bo no por kibra e hungada ei pasobra einan Ayrton a bai kaba. Hungada ta sigui despues bo ta bin kuné ya di modo e asi. Einan e karchi hel ta na su lugar pero e mester a bin despues pasobra awor bo a kibra e hungada di Real Rincon. Tiro liber pa Real Rincon e wega. E ta berdad, bo bo di dos mitar Real semper ta bin ei ta habri Afó. afó. E bala ta cerca da Silva de parti defensivo na banda riba e banda drechi Jemrick Santiago no ta controla e bala e ta bira sake di banda pa Flamingo. E momentonan di tension, e momentonan di aki nan na e momento di mentalmente bo mester ta fuerte, no? Si. Mi ta kere tambe mester tòg un tiki sabiduria dikon nan mi duna bo un voorbeeld awor. Den e atake di kua Ayrton ku Fabio a konektá ku otro, Mauro sabi eigenlijk for na middenlijn e ta kere traha un free kick, pero e no por. Pasobra ta karchi hel anto tin karchi hel kaba. Anto akinan komo staf bo mester kuminsá wak einan si bo no tin niun hende pasobra einan e lokual ku Mauro ta ke hasi ta ta korekto den su mente. Pero na momento ku el a realisá van ey e koki por hinkami den problema el a keda sin hasié. Ku por kolmo por a bira gol pero danki na Joel Reina ku a para esaki. Saliendo duru Real Rincon. Real Rincon, e bala cruza, kita pa Clemencia, un mano tremendo defensa. E bala ta cerca Luigino Oyer. E ta pone e jugador di Flamengo na carrera cu Emerenciana. Emerenciana cu bala boa, e ta bala un. E ta avanza, e cruza ta bini, e bala, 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 ta den gol! Oye Buchi! Esei sido! Buchi a sinta. Joey Balouchi saliendo foi ma uma te Boneiru buta candela y huma! Ai, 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 ma un ta buta huma na Bonaire aki, homo, para ke tu? Chi. E no e number 55 Jinga laga jinga Ayer na mira tin gol na 55 minuut. Anny, pa ami awor aki mi ta tin dos kombersashon ku staf. Un staf a bisa tres sero, esei ya kaba, no ta di papia mes, pasobra esei no ta bai logra. E otro staf a bisa nan ta gana dos un. Anto nan ta gana dos un awor aki. Real den plan di atake, Piar den sirkulo sentral tokando patras, Libiana ta risibí, e kos ta birando interesante, e bala ta abri nan liña atakando Real, e kruse! E bala ta sali na liña final e ta bira no pasó nada. Sake di gol. Einan bo ta mira e Aki nan. peliger. Awor Jamison a bai ataká e no por a yega nunka bek na tempo pa defendé Zaire. Amir mester a para Zaire foi pafó dje seis. Correcto, e cosa, e cosa, e busca kaartje numa hoy. Sí. Pueblo lugar mesora. Exacto. E bala, Baloche, Baloche ta tra, Baloche ke bala, Baloche, Balocho ta trece tranquilidad. Balocho ta sali bunito ta manda na como Paxi Sey tiro di distancia de bate Buchi bala. Oye Buchi! Awe si no ta pone Buchi No! tapa su seng. No! No pasó nada. Oye tante na casa bo tin cu bol de slof. Ay, tur ku ta tire. Tiro di esquina pa equipo di Flamengo. Balocho ta ken di Balocho ta no tei. Para ke ta tin cambio nan prepara pe nan manda nan bai sinta back. Bo ta mira Ryan, ba mira ke la haci la manda dos bai ku pan pone nan bai sinti bou nan come pan toko saca un tiro ke ri sobre de. Bala ta no ta verwacht e ta bai kana ke bala. El a manda nan asina ki ja bin back. Anto el a mira bon tambe ku Buchi no ta ta bon pará. Sí, korekto. E kruse ta den área, tiru na banda! Atrobe e lokual ku ekipo di Flamingo ta hasi den e promé binti minütnan di tantu e promé mitar i tantu e di dos mitar aki, awor ku nos ta por komo nos no yega binti minüt ainda, pero bo tin ku tene kuenta ku si awor ke tin ku wak un manera kon pa mantené su mes dunando e preshon aki pasobra bo tin ku stroba Real di hunga bala. Si despues akinan aki sinku, dies minüt bo bai trèk terug bai kuminsá defendé atrobe, Real ta sigui ataká bo. Balocha inca su gol ta haci cambio riba dje. No, mi ta kere esey ta ta prepara cabo. Sí. A drenta Francinet. A drenta na lugar di Balocha. Anto, bai wak kita bai pasa aki. Saque di gol, Buchi. Ta dale bala duro largo dilanti. Cabezazo di Sonet. Francinet, nan ta push'é. Claramente nan ta push'é ato kidou pasobra e hungador Bernardes ta e ta autor esun ku tin ku tira e tiro liber nan aki. E ta bai cruzele den area buscando Francinet. Francinet ta bai swing. E rechazo di Santiago. E bala buta abou pa Piar. E ta traha e bala bon. Aki Oliana ta gané. Ta dale dilanti. E bala ta bai pica. E keeper ta sali. E ta rechazé. Mandé bek den tereno di Real Rincon. E bala cabeza pa Jameson Santiago. Domina cu pecho pa Liviana. E ta habiele na linha mucho largo. Llegando Santiago. Pero Sonet ta slai. Saca e bala na banda. Abre mucho largo pa Long awoi. Reina sigur den gol no? No, Reina sigur sigur. Ta pesey mes ora bo a bisa di dos mitar cu nan ta bay cambia keeper. Mi no a mira esey. Ami si no a mira. Pasobra Reina no a hasi nada pa eigenlijk bo por bisa ku por tin un kambio riba dje. Nada robes. Nada robes. Saludi tambe pa Josie Cambio Maduro. ta bai tuma lugar, Sonet ta bai bandona e partido. Karchi ta kai pa Sonet, dikon? Esei ta tarde wega, no? Esei ta tarde wega. Esaki ta un strategia ora ki ta yuda. Claro, un tuma un karchi el ainda, un cambio. Mi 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 ta mira el. Si, de, e ta, e ta, e ta, e ta algo mentalmente, no? Yeah. Awor na e momento e ta purba traha mentalmente pa ku e ekipo di Real Rincon. Sin duda, Flamingo a pone mas velocidad den e parti ofensivo awor aki. Un pase largu ku ta bai sali na e liña final di bira sake di gol. Nos ta hungando 59 minuut. E partido ta 2 pa 1 na fabor di Flamingo. Pero e kos aki no no ta ainda di nada no. Tur kos por sosode ainda. Pasobra Real a keda demostra. Real es laga Ryan mes Uruguay sinti e doloi den pitu. Alo Ryan, como sinti? Nan mester di 10 minuut extra time pa hasi esei atrobe. E bala kita akinan, no. E ta bira sake di banda na fabor di ah, Flamingo. Na fabor di Flamingo e ta bira. Bon publico. Bon publico awe, sigur. Hende na blauw, hende na oranje, hende na tur color. Esaki ta bos di Boneiru. Ke narashon ku ta sona ta den bo kurason. Anto si bo no gust'é, bo tin ku paga sinku dòler pa bo mir'é. E bala ta den tereno. E ta bounce. E ta yega den e parti defensivo di Real Rincon, serka Winklaar. Winklaar ta entreg'é na Oliana, ta kaba bai riba su pia drechi, e ta kambi'é. E ta haña Jemrick Santiago saliendo. E tin Piar ta ward'é. E ta entreg'é na Piar. Pero drentando Mauro ta saka e bala na banda. Sake di banda. Sake di banda pa ekipo di. Eh eh, ai no. Ai no. Pero Liverpool pa ekipo di Real Rincon. Robo Frans ta cruza e bala de área, portero ta sale, portero ta pompa e bala, Oliver rechazo ta bin di Augustin, e ta kai bek cerca Frans, Frans ta bolbe mandele de área grandi, e bala ta bons, e bala ta bons, e bala ta bons sali de linea final, e ta bira saque, saque di gol na favor di ekipo di Atletico Flamingo. Esaki ta transmishon ku ta yega awe pa kortesia di Federashon di Futbòl di Boneiru, FFB, MCB, In The Bon, Wielkamp, Bonet Constructor, Cactus Accountant, Cecilia Motors, Multipost Toshiba i tambe Flamin Wega di Number Boneiru i tambe Mac Enterprise. E bala ta den teritorio di ekipo di Flamingo serka Clemencia. Ta entreg'el na Mauro. Mauro ta push'el dilanti. Ora ku Agustin ta purba na baiga Santiago. Ago Santiago ta gana e bala. Bunita e pelea ta ketu bai. Santiago ta tok'el pa tras pa su kompañer. Amir Winklar mesora pa Libiana. Libiana na banda e taña Da Silva. Da Silva ta bai mas riba e banda robes e ta haña Jameson Santiago. Jameson ta keda ku e bala. Jameson ta bai den atake. Jameson ta subi. E ta entreg'el na hungador Robert. Robert e bala dilanti serka Anita. Anita ta sali for di un. Nan ta tumba Anita. Nan ta tumba Anita. Bo te ref reflei di kon ta bira asina no? Ta karchel. Na mi parecer tampoco. No. E ta un free kick, e no ta e no ta karchel sigur. Si no, pasobra e ta, e ta, e ta gewoon Anita traha un bon free kick en e ta tranquilisa wega tambe. E ta un experiencia cu Anita tin cu e ta eigenlijk duna n'e wega. Un pase hopi largu dilanti, e ta bai bounce den area grandi, yegando cerca, e ta sali den liña final. Of no, Bucho tene bala. Bucho cu e bala tene, e ta entreg'el e mesora na Amir Winklaar. Amir, e bala filtra dilanti, nan ta tumba Arton, tiro liber. E bala atacando Real Rincón. Nan ta buscando Liana, pero llegando y nan ta Vleit. Vleit con Luigino. Luigino ta busca bala con su pie derecha, ta dale adelante. Buscando a Merenciana. Merenciana, Merenciana, Merenciana. E ta perde bala aquí nan con dos jugador. Arbitro ta pita, sí, claro, tiro libre. Dos jugador riba dje, wori. No, pero einan Bo ta haña ku eigenlijk for di Lensman e e e e e opdracht ta sa di parti. Mi ta kere akinan mi ta kere tambe e komprendementu tras di esaki trankilisá wek. Tin tempo ta subi anto tin temperamentu ta subi. Na e momento aki e temperamentu di e wega a subi, anto mi ta kere ta bon pa bo par'é pa baha e temperamentu di e hungadónan. Como reaccion. Exacto. Fluit, re, na ta ko bin bij. E tin, e ta, e ta bezig ta fluit bon. Hasta bai bon ora tin. Yanga ta cruza e bala den area den man di Buchi. Buchi ta bai area ta pusha riba lata. Tiro di skina. Pone Buchi trapa su sen awe. Mac Enterprise, Fundacion Wega di Number Boneiru, Multipost Toshiba, Cecilia Motors, Cactus Accountant, Bonet Constructor, Will Camp, In The Bond, MCB i Federashon di Futbòl di Boneiru nos ta yama nan tur danki pa ta huntu ku nos den nos transmishon pasobra si nan no t'ei nos tampoko no t'ei. Exacto bingo! Esaki ta e narashon ku ta sona ta den bo kurason e kruse ta bin den área kabesaso di e defensa tiru di Agustin Agustin ta den área ta bolbe krusa e bala ta kai serka e hungadornan di Flamingo buskando e bala aki nan tiru! No, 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 no pasó nada. Saque de gol pa equipo di Real Rincón ku ta atrás 2-1 nos jugando 65 minuut di wega. E bala filtra. E ta llega cerca Arton Cortico pa Jameson Santiago buscando un jugador uh, Fabio Ire que pase ta mucho largo. Ta bai laga Fabio Ire que ta mira saque di banda. Mi ta mirando ku tin un gap entre e defensa ku e volante di Flamingo. Anto nan tin tene kuenta ku e pidi. Sí, no, mi ta kere tambe Randy no sigui den e binti minuut ku den prome mitar tambe Flamingo ta ta domina. Despues di e binti minuut ta kaminda bo a mira ku nan a bai sak. Anto mi ta Pa atrobe, si nan ke gana e partido di esaki no por sosode di nos mitad. Kibay nan wak den momento ku nos ta bisa do or die, ban wak kon e kambio ta bai ta. Flamingo ta bai sigui mantene e preshon ku e tin awak riba e Real Rincon, stroba Real Rincon di un bala, pasobra si nan laga Real Rincon bin un bala e ta bira un problema grandi. E bala domina pa Luigino Hoyer. E ta lag'el pe un adoranita ta remente mand'e dilanti. E bala kico a pasa aki? Tin un pushamento ei. Tiro liber. Tiro liber pa Real Rincon. Nos tin 66 minuut. E dos rabunan ta riba. E wega ta 2 pa 1 na favor di Flamingo. Dos di Boneiro. E radio ku no ta pretende di ta number 1, nos no ta pretende di ta number 2, nos no ta pretende di ta number 3. Atakando Real Rincon ku Fabio Hire. E bala ta dal den kurpa di Luigino. Ta resulta serka Reina. Treciendo trankilidat den parti defensivo. Reina wardando e hungador yega serka dje ta ku e bala tene den su man. E ta entrega e bala na Mauro. Mauro ta sali bai e atake. Mauro ta subi riba e banda robes. Su pase e ta entreg'é na Santiago. Awor ta Real Rincon ta bai bek den atake ku Santiago. Kitou e atake e bala ta kai serka Hirek. Hirek ta bira kara. Hirek ta pone riba su pia drecha. Ta bolbe bira riba su pia robes bai buska Arton. E ta haña Arton dilanti tribuna principal. Arton ta bai cruza. E cruze ta den aire. Cabezazo di Clemencia. Hungando tremendo defensivo. Libiania! Alto! Largo y leu! Awor e kos a kuminsá. Tratamentu di wega. Aha. Bo ta kere, mi ta wak, mi ta pensa real ta manera swak awe of ta flamingo ta fuerte. Bo ta kere ku lokual ku nos tabata papia riba dje Renny e e nan un a djabièrnè pasobra bo a komentá bo ta bisa nan un a djabièrnè i flamingo a djarason. Kaminda ku Flamingo tin mas sosiego ku Real. Esei. Bo ta bisa paso pero Real tin ta hungando dos wega sigui asina i nan a kumpli 72 ora di sosiego. Di sosiego ku ta permití pa FIFA, no? Permití pa FIFA. FIFA, sí, korekto. Esei m'a koment'é en bèrdat den nos promé fuera fuera di aire m'a m'a bisa esei. Mi di Flamingo ta bin di un kuater dia kuater dia algu di sosiego. Real ta bin di djabièrnè mes nan a kabi un pero Real ta un ekipo ku a kabi un den Caribbean Club Sheet y nan a costuma di hunga e 72 ora ei. E bala atacando Gerson Agustin. Gerson ta entrega e bala buscando Ferdinand pa domina pa Vlei. Vlei ta tarda. E ta entregele na Bernardes cu ta tira di distancia. No, e ta pone riba e banda drechi pa Agustin. De área grande Agustin. Tin cana e bala den buraco pero e ta kita akinan pa e hungador Amir Winklar. E rechazo ta bin di Santiago domina pa e hungador Royer. Ligino Vlei ta pone e buelta dale den cara di e hungador Cutoliana. Awor ta Santiago ta e bala ke pase largo pa Irek. Coriendo Irek. Coriendo Anita. Anita ta cabeza e bala ta rebente mandele den laira. E ta bons. E ta bons kai. Laga nos mira. Awe ta tin score. Awe ta tin score en nan ka duna score te ne momento nan ki atacando Real Rincon ku Arton ta kita uno. Arbitro ta pita. Tiro liber. Randy pa ami sigur. Score aki ta duna. Sí. Segun mi Nan a duna score di 2 pa 1 awe. Anto mi ke djis bisa boso a lubida di bisa awe na radio. Ke mi a bota gana un galiña si e bo score ta korekto. Anto di parti di Rey Firework tambe bo ta haña un karchi pa bo wak e gran final tambe dia 30. Esei kòrda tambe si esun ku haña e gana e galiña e mesora e tambe a haña e karchi pa e final. Lokual ku ami ta Si mira. dos hende tin e e e score korekto, ki ta pasa e ora? Nos ta bai deliber'é, nos ta bai deliber'é despues nos ta papia, DJ. Randy, un cambio cu ami ta mira sowieso, cerca Real a wet un cambio sowieso cu ta eigenlijk, na mi bisa, di creatividad. Robert no ta un hungador mes un defensivo mas fuerte cu Van Arneman, pero creativamente no mas fuerte cu Van Arneman. Un tiro na banda! E tiro ta di hungador Piar, no? Sí, anto mi ta kere e cambio cu nan a bin di Van Arneman pa Robert, mi ta kere ta parti pa eigenlijk defensivo, pero bo ta mira cu e creatividad Paco hunto cu Oliana ta laga desea. Bo sa, si mi wak e wega aki, sigur sigur mi ta kere manera Rey a bisa nan a bin cu Robo pa wak Bernardes, pero den e caso aki bo ta mira cu si mi tin cu wak un homber cu a traha bon riba tereno den parti medio campo ta Bernardes. Exacto. Sí, su pasenan tabata hinká bon den buraku i su pasenan a bai resultá, nan a duna resultado. Un pase largo dilanti, nan ta pone Agustin na kareda. Francinet ta yega promé. Francinet ke bale, tin un jugador riba dje, arbitro, bandera, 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 bai laire kas. E kas, e kas ta bon traha, e kas, e kas ta bon traha. Ekipo di Real Rincon a tuma kontakto ku Bonet Constructe pa nan traha e kas. I e kas ta bon traha. E bala dilanti, dominá kinan pa Hoyer, ta lag'el e pa e hungador Sicilia. Sicilia ta purba na sali for di piar, nan ta tene otro. A bandera bai laira, e bala ta kai serka. Sea, tiro liber. Esaki atrobe tambe, bo sa ki ta pasa? Awa ki ta bira un wega di pordon. Pasobra na dat momento e hungador bai lag'e kaba, bo ta kue su shirt Tene. tene. Anto despues e refri fluit bo tin ku duna e karchi ora i tòg. Sí. Pero bo no ta bai dun'é. Anto esei ta e kos. Pasobra einan bo por a laga e hungador bai, pero si bo ta bai trèk pasobra un hungador a kue un hungador su shirt tene, trèk. E ta depende ku e refri ta fluit. Tiro liber. Aki nan nos haña Oliana. Oliana ta dale bala. Cruce. Oportunidad. Rechazo di Bernardes. Tremendo salvacion. Pasobra e portero mes a keda para wak. Saliendo e jugador Regino Hoyer. Nan ta tumba Arton. Arbitro ta pita. Tiro liber. Tiro liber. Tiro liber. Pa ekipo di Real Rincon ku ta buskando e gol di empate. Esei ta Jamison. Anda Jameson? Sí, e cabei nan ta stroba un tiki. Sí, sí, e cabei nan ta parse otro. Jameson ta mas largo ku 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 Ayrton tambe. Sí. Sin duda. Aber er, bo tin como Randy ta wak cabei, Randy ta wak color sapato. Sí, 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 sí. Esaki ta bos di Boneiru, ke narashon ku ta sona ta den bo kurason. Si bo no ta gust'é. Pag'é, paga sinku dòler pa bo mir'é. Tras e bala ta Oliano un bia mas. Kidou pasobra e ta but'el den peliger. E pitazo ta bini. Oliana ta cruza den area. Bandera bai laira aki. Bandera bai laira. Tiro liber. Clemencia. Clemencia ta dale dilanti. Bon pa Agustin corriendo riba e banda robes e parti izquierda. Da Silva ta llega cerca dje saque bala na banda. Saque. Anto esaki bo tin mira e diferencia atrobe entre prome mitar sigur sigur ke di dos mitar akinan Flamingo ta sigui buta presion riba ekipo di anto esaki ta locual cu nan mester haci si nan ke mantene e score manera ke ta awor aki. Esei nan por haciele tambe pasobra si bo ripara bon e cambionan ke bini e parti ofensivo ta dos hungador cu speed. Si. Anto pesey bo por sigui un e pase largo asina Exacto. pa nan. Saque di gol na favor di Real Rincon nos jugando 74 minuut di wega. Ke partido 2 pa 1. E bala ta cerca Winklar, Amir, e ta entregele na Jamison, Santiago, riba e banda robes, e ta tokele mes pa tras, e ta yega cerca Robert, Robert, ta entregele na Da Silva, Da Silva mesora na banda, buscando Santiago, Santiago ta traha, e ta bai purba sali bunita, e ta manda Vlijt bai cu Bapan si pero Vlijt ta gana e bala, Vlijt ta sigui bai, Vlijt ta pone riba su pia drecha, e ta lag'ele pa Agustin, Agustin ta cruza den man di Bochi. Mesora ta saka e bala, e speed di Real ta lanta mesora, e bala ta serka Fabio Hirek, Hirek ta buska Arton, nan ta drenta fuerte riba Arton, bala ku ta yega, bala ta yega serka tiro liber, tiro liber, bon, Anita kabe hugada no. No, nos ta bai pa un break di awa. No, no, break di awa mi sa mi no bai. No, awa, kibra di awa. Sí, nos ta bai nun kibra di awa aki. Un kibra di awa, ke partido di Flamingo dilanti 2 pa 1. 2 pa 1. Renny, e cambio cu mi a cabi bisa, net ora mi a cabi papia mi a ripara cu nan a hinca Nathan van Arneman, pero nan hinca na lugar di Libiano. Libiano. Sí, Libiano ta core cu pia mará foi dja, foi djabierne, foi djabierne. Sí. Pia ta no shei. Ja. Wanneer tur e kosnan ei Lorene, ami, ami hopi bia bo kontra un hungadó ku bo ta bon, nan ta bisa bo si. Sí. Anto ami ora mi ripará e kos ei ku ta ku ta no, mi no ta sali ku bo, mi ta warda bo por ta den laatste minütnan, mi ta laga bo drenta. Pa por un Sí, pasobra bo ta haña, bo ta haña bo kontrinkante, wou, bo ta haña bo kontrinkante ora ei a desgastá hopi, Sí. anto ora ei bo por bisa bo tin mas ventaha Korekto. riba e. Awor ku bo ta drenta ku dos, ku bo kontrinkante tambe ta fuerte Sí, kaba, sí, nan tur hende sí. riba sero. Korekto. Anto, anto bo tin bai traha duru. Komprende? Sigur. E partido ta bai kontinuá despues di e kibrá di awa aki. Kibrá di awa ku un tiro liber na fabor di Real Rincon ku ta tras 2 pa 1. Gol di Bernardes i tambe gol di Baloche. Anto Arton a skor pa ekipo di Real un penalti. Julian atras e bala ta dale na rand di area cabeza kinan pa Clemencia ta kai bek se Julian ku ta tira di distancia. Ay, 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 no pasó nada, saque di gol pa equipo di Flamingo. Saludo pa Brucho Reynes allá na Curaçao. E transmisión que te llega pa cortesía di Federación di Fútbol di Bonaire, MCB. In the Bond, Wilcam Bonnet Constructor, Cactus Accountant, Cecilia Motor, Multipost Toshiba, Fundacion Wega di Numero Bonaire y Mac Enterprises. Y naturalmente, Bos di Bonaire ta trece pa bo. Fabio Ire canta puxe. Tiro liber. Ryan, Renny, bo ta mira ku. Flamingo defensief Flamingo ta super bon awe. Den kuminsamentu nan a faya un tiki pero awor aki nan ta bon akopla riba otro. Kon ku bo mire nan ta tene Real bon wantá, nan tin Real bon wantá. Bala cruzá, dominá bon pa Clemencia. Coriendo Clemencia, rebent'é, mand'é te cerca Buchi. Si mi ta haña straño ku awor e hungadó di Flamingo no ta bai para mesora einan mirando ku dos tres bia a kaba e bala ta sali wòrdu ranká dilanti. E cruze ta bini. Poniendo bala bou ta Artoy ta tira di distancia. E banda! Esaki ta na. El a bira tiro di skina? No. Sake di gol. No. Mi ta kere den e angulo di e ref e por mira mas miyon den e caso ki cu e keeper ta tocha e bala. Pasobra e linesman kisas den su angulo e no ta mira e bon. Anto mi ta kere cu eynan ta tin un comunicacion si entre nan dos, bo ta mira e cla cla. Bala ta ser Clemencia. Clemencia ta dale, ma mir'é, e ta bin. No bira nonchalant di nada. Pero atrobe, Benny, no ta base di nonchalant. Portero, bo ta mira cu e otro ekipo ta press. Saca e bala largo abo. Si Clemencio ta bai haña bala, dale bala largo. Dale Ja, dat is juist, correct. Pasobra bo ta awor ki bo ta mira cu nan ta hacié, pero bo ta hincando Clemencio den e problema. Pasobra bo ta mira cu Real ta ta para na punta dieseis ta wak cu nan saca e bala. Anto ora bo tin cu opta pa bai largo, anto vooral si bo ta gana dos pa uno. E bala ta den sirkulo sentral ora ku Francinet ta dominá, Blake no por dominá. E bala ta kai serka e hungador Anderman ku ta entreg'é mesora na e hungador Robert Frans ku ta buskando Hire. Hire kòrtiku mei mei tereno pa Anderman. Anderman ta filtr'é, dominá bon pa Clemencia. Clemencia e ta hañando Francinet. Francinet kòrtiku e ta buskando su pase no ta yega ora ku Arnoman ta gana e bala e ta entreg'é na Piar bèk pa Arnoman riba e banda robes ta dominá e ta wardando un kompañé e ta entreg'é na Piar ku ta kana bin aden e ta drenta den área e ta purba na sali for djogadó no tin nada nan ta ataká no tin nada arbitro ta pita los mira ke arbitro ta pita korektamente ta pita e tiro liber paso Clem e bali bou no gewoon. Ta sandwich kuné bou nan. Sin cuminsa sobra 10 minuut mas mientras tanto cu Agua Limpio ta bezig ta calenta pa ekipo di Atletico Flamingo. Lorea Rincon New End. 80 minutos tongando llegando 81. E costa 2 pa 1, pero 2 pa 1 bon ta gana. Bo ta dilanti, pero bo no ta gana. Contra Real Sigur. E bala domina. Real ta gana e bala. E bala ta resulta cerca e jugador di Flamingo. Buscando e bala riba e banda liña, e bala ta sali na banda na favor di Flamingo. Awor ta Bernardes. Bernardes ta entregele, atacando. E pase pa Francinet, ta bai suela sin resultado. Atacando awor Real Rincon. E bala llegando cerca Moro. Moro ta pusha bala. E ta sakele mandele tiro di esquina. Presión ta riba equipo di Flamingo Ryan. Exacto. Pero mi ta haña tòg defensivamente Flamingo ta bon pará. Bon desishon tambe awor Mauro no por a laga e bala bin na banda pasobra pasobra Fabio Hirik ta pasando na banda kimen e bala pasa aki awor trese trankilidat bo ta haña chèns di harma i hinka mas flenè oranje ku pretu den parti defensivo pa bo por defendé e kòrner awor aki kontra ekipo di Real Rincon. Tiro di skina pa Real Rincon. Mi ta hañando e hungador di Francinet tin ku kuminsá bin bei si. Pasobra e hugada ei ta kostando. E bala krusa duru den área ti tapa Clemencia ku tomando tremendo defensa we. E bala kabesa Real ta bek e bala kita kinan pa Agustin sake di banda pa Real buskando e gol di empate. Real ta buskando e gol di empate riba e banda robes. E bala ta sali un bia mas na fabor di Real Rincon. Nan ta laga Arton bai saki e bala. E Arton ta bai purba, e ta sakele te patras pa Winklar. Winklar ta buta e bala bou. E ta bai krus'é largu riba otro un banda buañando Robert ta poniendo e bala bou. E tin Bernardes riba dje. E ta dal e bala den pruea di Bernardes. E bala ta dal bai laga Bernardes leu e ta sali na banda. Mi ta kere bo ta mira e cansancio den Robert tambe. Sí, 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 sí. Si su tarea ta pa saca uit Bernardes awe, e no a cumpli cu ne. Atacando Flamingo, nan ta tene hungador Agustin ta mira tiro liber. Nan un e bon bo mira pa Alianza banda wey. No, pero awor e e e foul comete ta ta prome. Sí. Mi ta curioso pa no unda e cambio ta bay bin den parti defensivo pa e ekipo di Atletico Flamingo of cu nan ta bay eigenlijk. Reforsa nan defensa mas bien. Mi no ta kere pasobra e tres hungadornan dilanti ta eigenlijk tres hungador cu a cabi subi anto bra kipo ta bay haci den mi ta kere ta bay bin defensivamente mes cu mi ta haña tiki straño pasobra e defensa ta bay ta funcionando tremendo. Correcto. Pero pa ami mi. Ami lo no cambia den defensa den Por ta nan lo bay cambia Mauro nan lo bay cambia. No cuater. Cuater. Clemencia. Clemencia. Clemencia awe mi no sa cu e parti di eigenlijk e e parti cu bo bisa e ta tin kramp cu esey ta ta algo cu realmente a a forma un problema p'e of cu esey tabata ta parti di wega pero Clemencia hunga un tremendo partido awe y ta ta na hasta te na awor Irene hopi bia na e lugar corecto posiciona. Sí, anto bo sa esey mi keda un paso e tabata hungando esey nos ta yama un hungador cu ta hungando cu curason. Exacto. E bala cerca Macho, Macho treciendo tranquilidad e ta toca e bala te patras pa Hincapié, ta asina e yama? Hincapié? E bala ta cerca Anita, Anita cuartico meimei tereno pa e hungador Bernardes bek pa Hincapié, Hincapié hisando cara wak e ta bai ke pase largo dilanti pero pafó e tereno. Sake di banda. Anto Clemencia ta ta dale con e strak bai dilanti no? Sí. Sin ku wak e kos aki. Nos tin 84 minuut, 2 pa 1, Flamingo ta gana. Pero e koki no a kaba, bo ta dilanti pero bo ta gana. Agua limpio. Agua limpio. Agua limpio. Agua limpia. E bala aki nan, Austin ta drenta, ta kita e bala bonita. Nan ta purba na bai. Nan ta pone bala pa e hungador Fresinet. Fresinet ta bai tira. Di cambio di kue mucho homber ke a stop. Ah, mi no sa, bo tin gana bai riba buchi. Shen shen. Direct riba buchi bo ta bai. E defensa ta leu foi bo. Bo ta stop ora bo drenta 16. Ei den, ei den. Ei den mi ta stop. Paso ei ne bisa ku mi ta mi ta slow down e defensa mesora. Tiro di skina, e ta korekto tambe. E ta korekto, e bala ta tiro di skina. E, e linesman no a mir'é, pero e arbitro sí a mir'é. Exacto. E arbitro sí a mir'é. Mi no haña e hungador di Francineta drenta skerp. No, en nan tambe ta un oportunidad, Renny, si bo tin un abo, entre abo ke defensa, tin 5 meter, bo tin ku sali na kareda. Ku e ta buta speed Si bo ta di bai tira, bo ta wara ora yega un tiki mas serka ku ta tira, pero bo ta puru un modo di drenta 16 ku bo sa ku e defensa tambe tin ku bai ta mas kuidou pa ku kiko e ta bai hasi. Na perde un bon oportunidad di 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 Bai dilanti, bai mas dilanti. Bai mas dilanti. E bala cruza den area grandi, cabeza pa Santiago, otro cabezazo. E bala ta cai cerca, oye, rete entregele na e jugador Agustin. Agustin ta cruza back. E bala ta resulta cerca Oliana. Nan ta pusha Oliana. Hincapié ta ta kome no? Agua limpia. Agua limpia. Dikon Hincapié? Pasobra tin un jugador di Ecuador si ku mi yama Hincapié, bo sa? Exactamente esi no. E bala kita akinan pa Mauro. Mauro rechazo di Anita. Buscando Francineta poniendo e bala abou. E tin ku laga e bala bai. Ta laga el e bon pa Bernardes. Bernardes ta tira di distancia. E intencion ta bon. Exacto. Paso el a tira Esaki me mucho. ripará di e hungadó Bernardo si un otro un tambe nan ta nan ta mira ku Buchi ta sali nan ta buska tir'é trae su lomo bo sa me Buchi ripará diferente biaha nan ta hasié. E parti defensivo Santiago ta dale bala dilanti koriendo kinan Fabio Ire kidou ku Fabio e tin Anita riba dje Anita ta tra Fabio ta keda ke bala e ta haña Arton Arton ta bai riba e banda drechi Arton ta sigui bai Arton ta krusa inka Agua Limpio E bala rechazo ta bini tiro liber. Bala. Ami ta duda Ren. Ye. Paso ta un kos tin. Foi ora Joel a mishi ke bala, e mester ta ta free kick. Pero si bo a tarda pa fluit, kiko bo a fluit ora den di dos instancia? Esei ta mi pregunta awor. Pasobra den di dos instancia ora e bala bai, Joel ta esun ku a kue Aldiana tende. Si bo ta tin ku si keeper ta protehá, anto bo ke fluit for di na momentu ku keeper a mishe bala anto ku Joel ta ta sorry ku ku Oliana ta ta bringa kuné prit. Pero si bo wara dos tres sekonda ami ta kuminsá duda ora den momento ei ke a pasa. Sa mira un cambio que ta dame. A mester, mester. Asa mira Infred Piara drenta. Anto aki nan bo tin ku wak. Paso awor ki bai bo tin tres homber na nishi gol. Real Rincon si bo pone dies minuut di extra time nan ta goleá. Pero si bo pone menos ku dies minuut Renny E ta bira full un otro ko. Mi ta kere ta bai tin un cambio. Nan ta bai Sumter den wega. Y e táctica ta di awor ei laga Sumter kabi warm up un tiki prome ku Y na mi parecer Randy no ta tin hopi hungado ku a para e wega ku bo bisa ta bai tin hopi minuto wak esei. Poko mi no ta kere. Mi no ta kere. Na mi parecer kuater Máximo. Ya. Nos ta yega, nos ta na 89 minuut. 89 minuut, 2 pa 1, Flamingo ta gana. E bala rechasa. Aki na Francina ta domina bon. Tira en el círculo central. E ta ya e jugador Hoyer. Hoyer ta dale na linea. Na ta tenta fuerte riba dje arbitro no ta pita. Arbitro no ta pita, saque di banda pa Real Rincon. Bala saca rapidamente, Hoyer ta drenta, inca pia Royer, ta perde bala ki na Oliana, ta dale largo dilanti, corriendo pa Nardo, mane bala ta mucho largo. Si ta ta un Arton ahí no llegue. Arton me. Arton me? No, ki ta toca. Guarda, guarda, len guarda cabei no. Ki ba bezig ku ne anto, eh? No, no, mi Pero e disculpa. bala Arton ripará kaba ke ta bai sali foi. Yeah. E bala ta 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 mane tin e draai bai pafó ke men. Si e ta ta keda den veld, Ayrton ta kore yega bala promé ku Newell. Ja. Awor ke nos ta bai wak ta kuantu minuut extra ta bai tin. Ta na lugá i ken piara drenta. I shete, no puntra mi dónde shete Shete sa, minuut. si. E bala dominá pa Santiago. Santiago ta dale dilanti, ta dale Agustin ke bala. E preshon di Gubin. Saque di banda. Awor no mester Ora, bo ta hungando awor aki Randy den, si mi bisa bos, bo ta hungando awor aki den tempo di Real. E extra minuutnan ta Ta pertenece na Na Real Real. Rincon. Sí. E bala di saca. Cabezazo di Santiago domina pa Fabio Irek. Irek, Irek a purba na sali for di jugador Santiago ta gana e bala, ta kita bai. E ta entregue. Aki nan Bernardes ta gane. Bernardes. Nan ta tumbe arbitro ta pita no pasobra e jugador Merenciano ke ta ke bala. E ta tokele pa tras pa Hoyer. Hoyer ta kana bini be banda robes ta bolbe kap. E tin ku laga e bala bai. E ta laga e bai patras. Aki nan agua limpio ta ñeta toka el mas patras pa e portero. E portero ta tarda. E tin ku tira. E ta rechasá. E aki nan Bernardes ta gana e bala. Koriendo Vlei. Vlei tin e bala den su poder. Vlei ta push'é. Esaki ta bai bira karchi. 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 Korektamente na mi pareser ta. Robo ta busk'é. I e ta tin ku busk'é tambe man. Exacto. E ta tin ku busk'é hoy. Por ta e no tin buska karchi, e ta tin ku pare wega si. Exacto. Paso Vlei ta gana era un ventaha riba dje. Tiro liber pa Flamingo. Turene ta spera den awor ke e shete minuut no ta shete mas, e mester a bira sinku. Cambio. Nan ta bai hinka Marnix. Nan ta sacando Robert Frans. Nan ta sacando Robert Frans a drenta Marnix Estacia. Marnix Estacia drenta e partido ta 2 pa 1. Nos ta den parte final. E pase largo cambia. A e cabezazo de Agustin. E rechazo. Ta bini. E ta cai cerca Irek. E ta pone pa Santiago. Santiago riba e banda derecha. E ta filtre. Poniendo Irek na careda. Agua limpio, agua limpio. Ta llega na tempo. Tiro de esquina, pero ainda peliger ta. E peliger ta ya Dubai. E peliger ta ya Dubai. E peliger ta ya Dubai. Tiro de esquina no ta. Ama yega mira Real. Ta tiro de esquina mes. Nan ta Lumay. Pasikiko bo tin Long tin na pará den defensa aki no. A tuma un largu un poko. Hungadó kinka ku ami den selekshon U 17 gol di kabes ma nos gana dos unu den kòrner. Kambio a Flamingo a sali for di wega Macho a drenta e hungador e kruse kabesaso e e no Amir Amir un mira un de gol dame e manera ke la kope Pensa. Sí, o sea, la mira kabes di oh, treka tin un kopa hoy. Na mantené Mauro completamente de wega. Hey. Ryan, um, um, bo me enseña tres parti el pa bo sina for, no? Sí. Esei no e regla ta na Boneiru, Sí. no? Sí. Locual cu mi ta haña great ta hendenan por bisa kico cu nan ke, pero e sabiduria di e coaching staff, e manera cu nan ta atende, e manera cu e hungadornan di Flamingo awor aki ta stanca e wega, esaki ta locual cu ta e sabor cu tambe ta parti futbol. Si Correcto. bo gust'é of bo no gust'é, esaki ta futbol, tantu nacional na Boneiru y internacional ora bo mir'é, esaki ta e cosnan cu coachnan ta tene Ryan, y cu coachnan ta ami haci ta bisa uso di boso dje un cos. hungadónan cu experiencia. Historia di futbol ta skirbí pa hopi tempu kaba. Flamingo a empat úniko ekipo ku a empatá ku Real. Anto hopi bia den historia ora bo ta empatá ku di e e e ekipo mas fuerte ta yega un momento ku bo ta gané. Bo komprende? Mi no ta bisa pasobra tur kopa sosodé ainda no. E atakando! Oh, para que esto, agua limpia 30. Que awe ton arriba su igra. No, no ta bon barato, be Benny. Tremendo, e no tin un karchi limpi limpi, bo tin ku pera Ertoni nan. Hola. Atrobe lokual ku ta sorprende mi ta den momento ki bo ta defende tres kontra dos den defensa di Real Rincon. Defende man to man awor i hinka extra hungadó pa empatá wega. Correcto. Tiro liber para di dos homber Real buscando gol de empate aquí den Pito. E cruza da bini. Bale, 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 ta den gol! Gol! Real! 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 Rincon! ¡Qué golazo! Fabio Aguirre! Pero si Casey cuminsa parti karchi geel, ta hopi karchi geel mas tin cu worde parti. Pasobra ta hopi mas a subi veld di staf. Si cu. Fabio Aguirre! Hey, es demasiado. Hey, Rey Fini! Ami ta bisa bosnan, e gol aki ta gol di aña, ruman. Gol di aña e gol aki ta, Ryan. Danny, for di na momento ku nos a trese extra time, ki mi a bisa bo? Nos ta hungando den ki tempu? Den tempu di Real. A tuma Exacto. Tende ki mi a bisa? E bala ta serka Bernardes. Bernardes ta entreg'el na Vlay. Vlay ta kana bai. E minutan ta final. Ataki! Ataki! Fabio Irek ta bai di atake. E ta poniendo hinkando e bala aki na Agustin. Ai, ai, ai! E kos aki ta hasi doló. Ki doló. Esaki ta hasi doló. Nan ta bon bezig. Di dia e kos bin. Se no Real Rincon un bia mas. Luznan ku ta bria den kas ei, nan ta bria por nada no. Esun ku sa ken mi ke mende i e sa ta ken mi ke mende. Slop. Sí. Un bunita gol di Fabio Irrica. E bala ta cerca Oliana. Oliana ta dentro di Elena Santiago. Den buraco. E bala rechazá pa Anita. Poniendo, ata tene un jugador, ata tene un jugador, ata tene un jugador. Arbitro ta pita tiro liber. Ata Hoki bo ta otro. manda tur hende dilanti. Ata otro ku atrobe. Ata otro kos atrobe. Ata otro kos atrobe. Ata otro kos atrobe. Esaki ta Bernardes. Ashar Bernardes ke tiro libre aki. Bon wak kiko ta bai soso de de minutan final el a pasa ku Vitesse. Bon wak ta pasa awor e bala krusa den area rechasa di kabes. E tiro lastra bou rechasa di defensa. E contragolpe ta bini di Real Rincon ku Arton Sicilia. Atakando e cruce ta bini e bala ta kai. E rechasa domina pa Anita. E ta entreg'ele mas dilanti. Akinan nan ta trahando ku e bala. Anita ta push'ele dilanti pa drentando fuerte. Atakando ekipo di Flamingo. E bala rechasá. E ta sali na banda na fabor di Flamingo. Ni un jugador na bai suela. Automaticamente nan ta kai drumi abou na e momentonan No, no aki. bai drumi. Bo bisa, ah, mi por man. No, no, pare ku aki, pare ku aki. Pare wega aki. Pasobra e atake ta bin. Atake ta bin. Ai, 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 Marca kos aki. tur manera ku Dushi wega, amo. Dushi wega, amo. Tin ya no, amo ta hende ku ta bisa ku sa bisa mi ta kere den ko, pero ora algu ta sosodé asina tantu bia, mi ke sa kualke bia nos tin, mi tambe ta bai kon yama e koi Real Uruguay. Pasobra ta Real Madrid ku Real Rincon so ta hasi koi ultimo minuut nei. Reggaeton. E bala rechazá, pitazo, pitazo, pitazo final. Final. Antobra. Esaki mi ta bai bisa bosnan. E empate djawe a habri kaminda pa tur pa drenta bai ka den Sí. final. Pero e ta, pa mi Renny, ora bo analisá tòg, ora bo wak lokual ku falta, um, bo ta haña ku ekipo di Atletico falta ekipo di Independiente, Anto bo ta haña ki ekipo di Vitesse, ke ekipo di Real Rincon falta Vitesse. Vitesse ku un wega den man ku ta bay hunga djarason ki kontra ekipo di Independiente ku ta sumamente importante. Sigur sigur. Eina Pasobra. kai un empate nan ta bira bira ferfero pa nan dos. Atrobe. E ganador djei e ta e ta e ta buta su mes den posishon di ta numero dos. Exacto. Si Vitesse gana, anto Vitesse gana Real, Vitesse ta bay final. Si, si. Si Independiente gana. Independiente gana Flamingo, Independiente ta bai final. Correcto. Kemen, awor aki, e cosa aki ta algo sumamente interesante. Sumamente interesante. Kemen, e cosa aki ta bai bira sigur algo ku te na e ultimo fecha di eigenlijk kaya kuater, bo no sa ainda ken e finalistanan ta. Pasobra un empate den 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 Vitesse ku Independiente ta buta ku e ora ei e dosnan aki ta bira su nan mas fuerte. No, Si. pa mi un empate ora ei praktikamente So, bo ta afó. no, nan dos, si nan dos empatá. No, si nan dora, si, si, Nan si por gana, Vitesse nan ku por gana. Independiente empatá, praktikamente bo ta afó pasobra ora ei Vitesse tin ku bin golia Real Rincon. Sigur, sigur. Bo a komprendé? Pasobra ora bo ta den un posi, no ku ta imposibel, pero bo ta pone bo mes den un posishon hopi débil. Hopi, hopi débil. Tantu tambe ta konta pa mesun kos ta konta pa ekipo di Independiente. Esei ki men ku bo tin ku bin golia Flamingo, pasobra Flamingo tin kuater punto kaba. Asta si bo gané un nada, Bo comprende? No ta for. E no ta bai ta suficiente. Bo doel saldo tin bai. Sí, bo doel saldo ta bai conta. Maar as bo gane un nada no ta bai ta suficiente. Vitesse awor aki, para riba un min één. E ta drenta ora e partido se empata, drenta e partido ora ei cu min één contra Real. Real. Anto, Real cu un plus twee ta nifica cu abo tin cu hinca minimal tres gol Pa bo bai pa bo empata. No, pa bo bai plus twee cu bo ta empata na Real. Sí. Pero no, ora bo hinca dos, tres gol sowiso Real ta baha, bo ta pasa. Pero bo no ke bo mes den e posicion ei. No, nunca, nunca. Pasobra esei ta nifica cu bo gana Real un nada, bo a keda afo tok. Afo tok. Real ta pasa. E doel saldo ta conta. Sí. Ke men un empate djarason cu sowiso no ta cumbini nun di dos ekipo. Tur dos ekipo djarason ke tin cu bai pa gana. Anto esei ta sigur sigur e lokualnan ku bo ta bai mira. Mi ta kere kampionato 2024, 2025 ta bira sumamente interesante ora nos ta drentando kaya kuater i ku nos por bisa niun, niun, niun desishon di ken a drenta final awe no a wòrdu tuma. Flamingo lo gana, Flamingo lo ta ta den final kaba ku un pia kómodo. Pero n'e momento aki si Real lo a gana bo bisa Real tambe lo ta dando e final ku pia komodo. Pero awor aki tur kos t'ei pa tur kuater ekipo ainda ku djarason aki ta bai disidí kua di eseinan ta bai mas fuerte. Pasobra djarason si un gana òf pèrdè esun ku pèrdè ta kai afó. Sí, esei bo por bisa práktikamente e no por yega mas. Pero awe mi tin ku bisa e gran ganador tòg ta Real Rincon. Dikon? Pasobra Flamingo ta tin nan ganá kompletamente. E shete minütnan atrobe Renny, kon ku mi bai bin, kon ku bai mira, ami no ta mira e shete minüt. Ami no ta mira e shete minüt. Ami por a duna e kuater, Rey a duna máksimo sinku, pero e minütnan èkstra ei a hunga un ròl sigur sigur, pasobra un kos nos tin ku realisá, kada un minüt èkstra ku bo duna ora bo tuma konta Real Rincon, ta tempu di Real Rincon esei ta. Real Rincon a prebé, Real Rincon a hung'é, Real Rincon a demostr'é i awe atrobe el a mustra e grandesa di tempu èkstra ta pertenesé n'e ekipo di Real Rincon. Test. El a hasié ku Uruguay. El a hasié ku Bèsku. El a hasié ku Juventus den final. Flamengo. Renny, Renny, Rayo, bo ta haña ku nan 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 empatá so den e kampeonato aki. Den kampeonato normal nan empatá, den kaya seis nan empatá, awor aki den kaya den den kaya kuater nan ta empatá atrobe. Exactamente Remy, mi ta kere esaki souiso awe atrobe, mi ta kere manera mi ta bisa ora bo ta wak e perdedor apesar ku den esaki ta un empate tin bo ta kere tòg Flamingo ta ègt den e ultimo minütnan e wega bin wòrdu empatá mi ta kere esei ta hasi hopi doló hopi bia tambe ami komo coach awor pero tambe komo futbolista bo sa tambe ku esei ta hasi doló pasobra na momento ku un wega empatá asina den ultimo minüt kaminda bo ta tin e tres puntonan den bo man apesar ku ta empate ta e ta sinti komo un pèrdí. Sigur sigur sigur. Bon nos ta bai switch awor mesora over pa e entrevista. Akinan ku e hungadornan. Akinan nos ta nu ku Balochi di Flamingo. Balochi, bo prome palabranan despues di partido djawe. Bon bo nochi pa bo no hopi contento hopi contento enkel nos a bin pa gana pero ya den laatste minuutnan e cos a sali un tiki pi man pero no nos ta bay bin duro bek pasobra nos ta yega final pasobra nos ta bay hopi sende pa bin pa final. Real Rincon, el a bataya manera bosan a prepara p'e? Bon manera tur hende ta bisa Real Rincon ta e team miho di Boneiru pero pa mi Real Rincon ya Nan a bringa nan tambe pero ami ta haña ku nos a lucha mas. Des nos ta meresé pa sali ganá pero ya den laatste momentunan e kos a sali nèt un tiki robes ku nan a logra empatá e partido. Por último, bo palabra di mensahe pa e fanátikonan di ekipo di Flamingo. Bon, pa e fanátikonan di Flamingo, boso a mester mira ki nos ta hasiendo. Des sigui bin, bin na bòshi, bin apoyá, bin grita manera boso ta bes ta hasiendo, pasobra esei ta duna nos mas speed pa nos sigui pusha padilanti pa nos por yega final i bin kaska e kopa. Danki, hopi éksito. Danki. Kinan nos ta dun ku Fabio di Real Rincon. Fabio, kon bo ta haña e partido bai na bo punto di bista? Bon, bonochi. Mi ta haña e partido bai bon, ambos banda. Ya, bo mes por a mira wega a kaba dos dos, te mende ta un bon partido awe. Boso tabata atras dos bia riba e markador, na final boso a logra tòg di hinka un empate. Dado momento boso a pensa ku boso no ta bai logra gana ekipo di Flamingo? O ya, semper Nunca nos no ta give up, bo mes por mira cu e den campeonato caya seis te awoki, nunca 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 nos no ta give up, nos ta keda bringa te final te laatste momento, anto bo mes ta mira awe trobe, nos a bole sali cu un empate, eigenlijk nos no a pensa riba e empate, nos a pensa riba e victoria, pero un empate tambe ta bon. Un advertencia cu bo lo bo por tin pa e otro ekiponan pa cu Real? Ya, te noventa minuut bo tin hunga, noventa plus, si no bo sa lubida. Danki hopi éxito. Danki. Esei tabata e entrevistanan ku nos a tin ku e dos hungadornan, tantu di Flamingo komo Real. I pa nos di Bos di Boneiru esaki tambe tabata tur kos. Nos ta djarason ora ku e siguiente partido di Kaya Kuater ta bai kuminsá. Bonochi.